די שיעור איז היינט בסייעתא דשמיא דף י ד, אונז האלט מיר דף י ג עמוד ב' תנו רבנן. אונז גיימיר דא האבן א נעקסטע פאר דפים ביז סוף פון די פרק איז א גאלעטע גמרא, בעצם וואס אונז גיימ דא דא די בלעטער פון די גמרא וואס זענען עוסק אין די הלכות פון כתבי הקודש, און בעיקר שפעטער מען עוסק אין אסאך אינטערעסאנטע נקודות וועגן כתבי הקודש. ווען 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 ווער ס'האט עס געשריבן, וואס איז די סדר פון די כתבי הקודש, דרך אגב די סדר פון אונזער גמרא איז אנדערש ווי די סדר וואס אונזער סדר האבן היינט אין תנך, און שפעטער גייט מען אריין גיין מערטשעם מארגן וועט זיין די סוגיא פון איוב, איז דא אזא אסאך אינטערעסאנטע סוגיות דא, און בעצם ס'איז סוגיות וואס ס'איז דא יעדע אין יעדע זאך דא איז דא אסאך וואס צו רעדן און ס'איז זייער טיפע און ברייטע זאכן. לאמיר זען וויפיל מ'וועט קענען אנקומען צו רעדן אויף די סוגיות. באט ווי קומט עס אריין דא אין די פרק? דאס איז בעצם די שאלה, ווי קומט עס דא אריין אין די פרק? איז אויבן אויף איז עס על דרך הגלגול, אזוי ווי די מאירי זאגט, ווייל די פשט איז אז אין די משנה איז געשטאנען אז די כתבי הקודש האבן געזען אין די משנה אז אף על פי אפילו ביידע ווילן זיך צוטיילן, אפילו ביידע ווילן זיך צוטיילן, איז בכתבי הקודש איז געשטאנען אין די משנה, מוז גיין די לשון המשנה, מינוט נאר, מינוט דף י"א. ובכתבי הקודש, אף על פי ששניהם רוצים, אפילו ביידע ווילן זיך צוטיילן, לא יחלוקו, קען מען נישט צוטיילן, איז רשי מסביר, כתבי הקודש כ"ד ספרים הרגילים לכותבן בגיליון כספר תורה שלנו, לפיכך גנאי הדבר לחותכן, ס'דא ס'דא א געוויסע גנאי פון עס צו שניידן, דאס איז די געדאנק פון כתבי הקודש. און פאר מיר גייען ווייטער, וויל איך דא נאכאמאל איבערגיין די פשט וואס איך האב נעכטן געזאגט פשט אין די משנה, און איך האב געוואלט צולייגן צו דעם א געוויסע נקודה. אויבן אויף איז דא דא צוויי שאלות, באט לאמיר קודם focus ן אויף די ערשטע שאלה, כאילו, וואס מיר גע bother ט אביסל איז אז, נישט גע bother ט, נאר איך try אביסל צו מעמיד זיין די משנה, כאילו אז וואס איז די שייכות, כאילו בעצם זאגסטו מען קען דאס צוטיילן, איז דא א פראבלעם אלס א בזיון פון כתבי הקודש, אין א געוויסע מין וועג, וואס האט עס מיט בבא בתרא איינגעלייגט, בבא בתרא רעדט מען דורך פון חלוקת השותפים, גייט זאגן הלכות, הלכות פון דינים פון כתבי הקודש, וואס איז די געדאנק? איז אבער איך וויל זאגן פשט, און איך מיין עס איז א אמת'ע פשט, אז די עומק אין די משנה אז די משנה זאגט אונז א דין אין אין הלכות חלוקת שותפים, אז אפילו בעצם אין א זאך וואס בלייבט נישט שמו עליו, און טאמער ס'איז דא א הסכמה פון ביידע שותפים זיך צו מפרק זיין די חבילה, איז אוודאי זאגט די משנה גייען מיר נישט אפהאלטן, גייען מיר נישט אפהאלטן. און איך וויל ארויסברענגען א געוויסע נקודה, וואס ליגט א חידוש אין די ווערטער? און רשי טאקע זאגט אז ס'איז נישטא קיין חידוש אין דעם, ווייל פארוואס זאל זיין א צד וואס זאל עס וועלן אפהאלטן? דער רשי זאגט אז די חידוש די חידוש איז נאר די סיפא אז בכתבי הקודש קען מען נישט, יא אזוי זאגט רשי, יא, אבער די אמת איז מען קען זאגן פשט יא א חידוש, פארוואס? ווייל נאך ציצית האט מען מסביר געווען וויאזוי מען זאל לערנען פשט אין די משנה, אדער די פשט אין די משנה האבן געשמועסט ווי כתב יד קויפמאן, אדער לערנט פשט אין די משנה אזוי ווי די גמרא איז מסביר פשט, לאמיר שוין אפילו גיין מיט די גמרא, אז ס'האט צוטון מיט שמו עליו נישט שמו עליו, יא. איז אויף דעם שטייט אז וואס? אבער טאמער ס'איז דא ביידע זענען מסכים צו מאכן א חלוקה, אפילו ס'איז נישט שמו עליו, איז איז לאזט מען צו די חלוקה. און און איז וואס איך זאג איז, וואס איז די חידוש אין דער פאל? לכאורה איז דבר פשוט, זיי ביידע ווילן מאכן חלוקה, פארוואס זאלן זיי זיך מתנגד זיין צו די חלוקה? ווייל ס'איז דא א צד צו זאגן אז, אזוי ווי איך זאג אסאך מאל, אז אונז האבן גערעדט בבא קמא אסאך מאל גערעדט דערפון, נישט אייביג קוקט מען אויף דיין personal פארדינסט פון דיין פון וואס דו האסט און דיין personal רצון, אסאך מאל קוקט מען צו דו האסט שאדן געמאכט פאר די economy פון די וועלט, למעשה האסטו שאדן געמאכט יעצט א חפץ יא, וואס גייט יעצט פארלירן די פארלירן די ווערט פון די חפץ און דו נעמסט עס אוועק כאילו, און און ממילא דאס אליינס אז אונז זאגן מיר ניין, בסדר איז טאקע דא די נקודה, אבער מצד שני צו זאגן אז מ'קען עס נישט טון ביסטו שטארק פוגע אין די אין די אין די זכות הקנין וואס א מענטש האט. יא, און דאס איז גובר, דאס איז בעצם גובר, יא, און דאס איז בעצם די עומק אין די יד רמה. ר' מאיר הלוי אבולעפיא זאגט, פשט אין די משנה זאגט ער, ער זאגט נישט ווי רשי אז די גאנצע חידוש איז די סיפא, ער זאגט די פשט אין די משנה איז, און מען זאגט נישט שאסור אלס בל תשחית. דאס מיינט עס, זאל געווען א צייט צו זאגן אז ס'קען זיין אז דו ביסט משחית די חפץ, יא, ווער זאגט ווער זאגט מען האט עס צולאזן, יא, כל זמן ס'איז שמו עליו, בסדר, אבער אויף דעם די חידוש איז ניין, אז אזוי ווי איך געזאגט, ס'איז דא אסאך. ערכים וואס מ'וויל מקדם זיין, אמאל טאקע זאגט מען אז ס'איז צו א גרויסע השחתה איז ממילא איז זאגט מען okay דא איז גובר די ערך און דא איז גובר די ערך פון קנין איבער דעם, איז ממילא זאג איך דאס איז די המשך פון די משנה, זאגט די משנה אבער דאס אז אונז זאגן מיר אז עס לאזט מען צו בכל אופן א חלוקה פון צוויי שותפים איז אלץ נאר ווען ס'איז נישטא קיין דריטע party, אויב אבער איז דא א צד שלישי, אויב איז דא א צד שלישי וואס די צד שלישי וואס איך רוף אן איז דא קודש, ווייל ס'איז דא א בזיון פון כתבי הקודש, איז דאס איז גובר איבער דיין. לכאורה איך בין דאך די בעלים פון דעם, יא, איך בין די בעלים פון דעם, וואס קען איך טון וואס איך וויל? ניין, ס'דא אמאל וואס אונז לאזן נישט טון וואס מען וויל, יא, אונז האבן געזען אזא מושג ביי קויפן א מידת סדום, אז דאס איז א זאך אז איינער וואס האלט זיך אן די בעלות לשם בעלות האבן איז א פראבלעם, ווייל. ס'בעצם גייט אביסל קעגן די וועג וואס קוקט אן בעלות ווי אן אנטאלאגישע זאך, לויט דעם ס'איז ס'מיינס ס'מיינס ס'מיינס, אבער מ'פארשטייט ניין, בעלות איז סך הכל א אינסטרומענט, א ליגעל אינסטרומענט וואס קומט מקדם זיין געוויסע values, אבער אמאל איז דא וואס די זאך צו גיין יעצט מיט בעלות גייט קעגן זייער א וויכטיגע value וואס איז וויכטיג, וואס למשל קויף א מידת סדום, יא פירסט דיך אויף ווי א סדומ'ניקער, אדער למשל אז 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 דו ביסט מבזה כתבי הקודש, ביסט מבזה כתבי הקודש, so דאס ס'איז א ווארט אין חושן משפט אז נישט אייביג וועט מען קענען זאגן איך בין דער בעלים איך קען טון וואס איך וויל, ניין, און איך האב געטראכט אזוי ווי מ'האט געזאגט נעכטן ר' מרדכי האט מציע געווען עפעס אפשר א היכי תמצא און דאס אבער איך האב געטראכט ווי קען איך עס ארויסברענגען אין נאך א פלאץ וואס איך קען זאגן ממש למעשה, איך האב געטראכט פון א רעיון נפלא, איך מיין איך מיין אזוי מיין איך, sorry איך באזינג מיך אזוי, but איך מיין אז די נקודה איז אז. אזוי ווי היינט איז דא א law אז דו קענסט קויפן עפעס א היסטארישע picture, איך ווייס פון די גרויסע פון די גרויסע paintings און זאכן, און און די און על פי law טארסטו נישט צורייסן די picture, דו האסט קענסט נישט זאגן ס'איז מיינס איך קען טון וואס איך וויל, ניין, ס'איז דאס אז ס'איז איך געב ס'איז איך געב זיי א שבועה, איך געב א ס'איז אזוי ווי landmark buildings אבער איך געב א שבועה ממש אזוי ווי כתבי הקודש, ס'איז דא אמאל כתבי אדער א flag, דו קענסט נישט קויפן קיין flag נאכן גיין פארברענען, אין אנדערע ווערטער. איי לכאורה פארשטיי נישט, ביסט ווען דעם ווי דו זאגסט אז איך קען נישט איך קען נישט טון וואס איך וויל מיט מיין געלט, ס'איז מיין געלט יא, ביסט פוגע אין מיין זכות הפרט, זכות הפרט איז נישט אלעס יא, זכות הפרט, די זכות פון בעלות איז normative, ס'איז א tool צו מקדם זיין געוויסע תועלתנות, יעילות, מקדם זיין געוויסע values און זאכן, אבער ס'איז דא אמאל וואס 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 ס'איז דא אמאל וואס אונז זענען מגביל דיין בעלות, און אין א געוויסע וועג די עומק איז אז ווען ס'איז דא א דריטע צד, איז בעצם די נקודה איז, דו ביסט נאר בעלים אויף די paper, אבער דו ביסט נישט בעלים אויף די יצירה, דו ביסט נישט בעלים, דו קענסט נישט זיין קיין בעלים אויף די יצירה, זעלבע זאך אויף כתבי הקודש, דו קענסט נישט זיין קיין בעלים אויף די כתבי הקודש בעצם, יא, און דאס קען עס אזוי מסביר זיין, מ'קען גיין טיפער און טיפער אין די נקודה, איין סעקונדע, איין סעקונדע, מ'קען, so מ'קען גיין טיפער און טיפער אין די נושא, אבער איך וויל קודם זאגן, דאס איז מיין איך די, קודם כל די, די, די ווארט פון כתבי הקודש, נישט סתם עפעס א. זייטיגע זאך בזיון כתבי הקודש, כ'וויל ארויסברענגען א געוויסע נקודה אז אמאל וועט מען מגביל זיין דיין בעלות ווייל ס'דא דא א דריטע צד, און אזוי ווי כ'האב געגעבן יעצט א משל ווי מ'קען עס זען אפילו היינטיגע צייטן להבדיל יא, פשוט ארויסצוברענגען די רעיון די געדאנק, און כ'מיין דאס איז די פשט אין די משנה. דאס איז און און אבער נאך אלץ פרעגט זיך דא א שאלה, נאך אלץ כאילו כאילו פארוואס איז די גרויסע עסק יעצט אין די סוגיא וועגן כתבי הקודש? קענסט זאגן okay מ'האט גערעדט פון כתבי הקודש הייבט מען יעצט רעדן פון כתבי הקודש. כ'האב נישט, כ'האב נישט, כ'האב נאכנישט ארויס עד הסוף פונקטליך, אבער אין א געוויסע וועג, און איך זאג עס זייער, מ'זאגט אזוי ווי, כ'ווייס אפילו נישט איך קען עס איבערזאגן, ווייל ס'איז מער אזא intuition אזוי ווי, און ס'איז נאכנישט קלאר אוועקגעשטעלט, אבער אין א געוויסע סארט וועג מיין איך אז ס'איז יא דא דא א געוויסע, א געוויסע סיבה וואס ווערט אריינגעברענגט כתבי הקודש אין א געוויסע סארט מין וועג, ענליך צו דעם האב געזען אז ס'איז געווען אריינגעברענגט געווארן די בית המקדש, אין פרק השותפים וואס איך זעה אין דעם אז זיי קוקן אן די בית המקדש ווערט אנגעקוקט אזוי ווי א הויז און ס'האט שייכות צו חלוקת השותפים און און א חלק פון די זאך איז אז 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 אזוי קוקן זיי אן קרקע פון ארץ ישראל אזוי אין א געוויסע מין וועג אפילו די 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 רוח פון כלל ישראל די גייסט פון כלל ישראל די כתבי הקודש. ווערט אויך אנגעקוקט אין א געוויסע וועג ווען ווען מען צעטיילט זיך אין צוויי שטיקער און מען איז כאילו מען צעטיילט די הויז, אונזער הויז איז די תנך, אונזער הויז איז די כתבי הקודש, אין א געוויסע סארט מין וועג צעטיילן כתבי הקודש איז א געוויסע סארט מין חלוקת החצר לשניים, חלוקת בית לשניים, איך זעה אין עפעס א געוויסע רעיון וואס מען וויל דא עפעס ארויסברענגען וואס עס האט שייכות מיט די גאנצע נושא פון די פרק. ס'איז אויך א געוויסע סארט מיט צעטיילן דיין בית, צעטיילן דיין חצר, אין א מער רוחניות'דיגע מין אופן, א רוחניות'דיגע זאך, אבער עפעס מיין איך, עפעס מיין איך בין איך תופס דא, but כ'האב עס נישט ארויס עד הסוף. Okay, זאגט די הייליגע, זאגט די הייליגע גמרא, תנו רבנן, תנו רבנן, מדביק אדם תורה נביאים וכתובים כאחד, א מענטש קען מאכן איין כרך אחד, ער קען מאכן איין איין גרויסע כרך, ברוך אתה ה' אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. ער קען מאכן איין גרויסע כרך, ער קען מאכן איין גרויסע ספר וואס די גאנצע ספר זאל האבן אין זיך די גאנצע תורה, יא תורה נביאים כתובים כאחד, דברי ר' מאיר, ס'נישט קיין פראבלעם, מען קען עס מאכן, רבי יהודה אומר, רבי יהודה דינגט זיך, רבי יהודה האלט אז מען קען נישט, נאר וואס דען, רבי יהודה זאגט אז וואס, אז ער זאל שרייבן תורה בפני עצמו, נביאים בפני עצמו, כתובים בפני עצמו. וויאזוי קלעבט מען עס צוזאם? מען נייט עס צוזאם? גיטין מיט זאכן וואס איך בין עפעס יעצט ארבעט יעצט מיט פארמעט, וואס איז די שאלה? וואס הייסט וואס לייגט מען צוזאם? מיט גיטין, מיט ס'דא הלכות מיט וועלכע זאך, בעצם מיט פאדעם, אדער ס'דא הלכות ביי יעדע זאך, ס'איז דא אנדערע הלכות אין תורה, אנדערע הלכות האט מען געהאט, מען האט געהאט שוין אביסל די הלכות אין גיטין, but על כל פנים יא ס'דא הלכות אין מסכת הלכות ספר תורה וויאזוי מ'דארף עס טון, על כל פנים. און ר' מאיר האלט אז מ'קען מאכן פון דעם איינער וויל האבן איין גאנצע ספר האבן גאנץ תנך, מ'קען עס מאכן. ס'איז דא א שאלה צו דאס ר' מאיר האלט אז מ'קען עס מאכן די פשט איז ממילא ס'האט טאקע קדושת ספר תורה מ'קען יוצא זיין מיט דעם ליינען ספר תורה, אדער ניין מ'קען עס טון אבער ער רעדט נישט אז ס'האט קדושת ספר תורה. דאס איז דא א נידון אין די אור שמח און די מאירי האט שוין א דעה וועגן דעם, אפשר מ'זען וויפיל מ'וועט באלד רעדן דערפון. רבי יהודה אומר, ניין, זאל זיין תורה בפני עצמה, נביאים בפני עצמה, ווייסט איך וויל ענק זאגן א געוויסע הערה אויף די גאנצע דף, און איך זאג נאכאמאל, די הערה וואס איך זאג יעצט איז אויך א הערה וואס מ'דארף עס מער, איך שמועס עס, איך שמועס עס, איך שמועס עס דורך צוזאמען, די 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 הערה. אמת איז אז מ'גייט דא לערנען אסאך הלכות, און מ'קאכט זיך דא אין הלכות, וויאזוי מ'דארף שרייבן די ספר תורה, און וויאזוי מ'מעג, און וויאזוי מ'איז גולל ספר תורה, די וועג צו יענע וועג, מ'וועט שוין זען. און נאכדעם אריינגיין א גאנצע סוגיא אין דף י"ד, וועט זיין די גאנצע סוגיא פון די ארון, ווי גרויס די ארון איז געווען, די מעזשערמענטס, און מען חשבונ'ט אויס יעדע אינטש אין די ארון, וואס איז די פלאץ, ווי מ'האט, וואס מ'האט אריינגעלייגט, ווען מ'האט אריינגעלייגט, על כל פנים, א געוויסע מין וועג, פאר די, פאר דעם וואס ס'באדערט עס רעד איך עס אויס אביסל, א געוויסע מין וועג, אסאך מאל איז אביסל שווער, כאילו וואס, וואס. וואס וויל די גמרא? כ'מיין וואס איז, אסאך מאל ווען ס'קומט צו זאכן וואס איז באמת וויכטיג איז דא צוויי דריי שורות, און אסאך מאל קאכט מען זיך אזוי אריין אין א זאך למאי דהוה הוה, יא איינס ענטפערט מען ס'נוגע משיח, אלעס הער איך. ס'איז אביסל אינטערעסאנטע נידונים וואס מ'איז דא דן, אסאך מאל פילט מען זיך זייער דיסקאנעקטעד פון די נידונים ווען מ'לערנט אזא סוגיא, סאו כ'טריי עס אביסל צו געבן אביסל תורת חיים אביסל אין א געוויסע מין וועג וויאזוי מ'קען זיך קאנעקטן צו די סוגיות, און איך וויל עפעס מסביר זיין א געוויסע נקודה וואס איך פיל. וויאזוי אז די פשט אין די סוגיות, און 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 פשט וויאזוי צו זעהן זאכן, זעהן זאכן אביסל א אנדערע, און מיין עיקר נקודה איז, זייער אסאך מאל די סיבה פארוואס זאכן אונז פארשטייען מיר נישט, אדער זאכן אסאך מאל זענען אונז מזלזל אין דעם, איז דא א נקודה, פשוט ווייל אונזער טול באקס איז זייער פיצי, און און ווי מער דו ווערסט מער ברייטער דיין טול באקס און דיין מח האט א סטארעדזש מער אינפארמעישן, איז האסט א מקום זיך צו מער עפענען און זעהן אנדערע מיני זאכן יא, און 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 מיט דעם איז וויכטיג אסאך מאל מען זאגט און אסאך מאל גייט עס די זעלבע וועג אויכעט פארקערט אז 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 יא אקעי פיין יעצט איך וויל יעצט איך וויל ארויסברענגען דא בנוגע דא איך האב איך האב עס אמאל געהערט פון א פון א אדם חשוב א אדם חשוב א תלמיד חכם א אדם חשוב איך מיין איז אפילו א ראש ישיבה. איידעם בחברון ביי די ר' משה חברוני, איידעם ר' משה ר' שייע לעווי הייסט ער, באט איז איידעם ביי ר' משה חברוני, ראש ישיבה פון חברון בעל ספר מסעות משה, אבער ער האט געזאגט א געוויסע נקודה, א געוויסע הרגשה, א געוויסע טיפקייט, ער האט געזאגט אז מ'זעט אסאך מאל אין מ'זעט למשל אין די גמרות כל מיני עוסק, מ'טוט אין די שיך, וועלכע איז אנצוטון, די רעכטע, די לינקע, ווען מ'בינדט צו די שיך. ווען מען טוט זיך אן, זיך אנטון אזוי, זיך אנטון אזוי, און אסאך מאל באדערט עס אזוי, וואס מאכט זיך א עסק מיט יעדע זאך, מאכן א גאנצע זאך, און מען דארף עס טון ווייל תורה ניתנה בימין, הייבט מען אן בימין, און מען טרעפט פסוקים, מען טרעפט זאכן, וויאזוי איז זיך מתיישב על הלב אזעלכע מיני סוגיות און זאכן. סאו בעיסיקלי וואס ער האט געזאגט איז א שטארקע רעיון, און איך האב געטראכט ענליך צו דעם, אבער איך וועל זאגן אביסל אנדערש באלד, אבער איך זאג נאר די נקודה. בעצם חזל אין א געוויסע סארט מין וועג לערנען אונז אויס יא אז בעצם יעדע זאך איז חשוב, יעדע קליינע זאך איז חשוב, בעצם אין אנדערע ווערטער בעיקר וויל איך ארויסברענגען ס'איז נישט אזוי ווייט ס'איז נישט אזוי ווייט אינטערעסאנט אסאך מאל די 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 עצם תוכן כאילו וואס די תשובה איז אז וועגן ימין אזוי מ'קען זאגן פארקערט אויך די פוינט איז נאר א געוויסע סארט מין וועג אין לעבן. א געוויסע סארט מין זאך וואס זיי געבט משמעות פאר יעדע זאך, נישטא קיין זאכן סתם, א מענטש האט יעדן טאג זאכן וואס ער דארף טון, שטעל און די וועג פון חזל, חזל, די וועג פון חזל איז בכל דרכיך דעהו אין א געוויסע סארט מין וועג, אין א טיפע וועג, צו געבן א משמעות פאר יעדע קלייניקייט, יעצט דארפסט זיך נישט אייביג אזוי קאכן אין די משמעות ווייל מ'קען, ווייסט אייביג קען מען, זאגט אזוי קען מען זאגן פארקערט, זאגן אזוי, ס'איז נישט אזוי ווייט דאס, ס'איז אסאך מער, נעם ארויס מער די געדאנק, אין א געוויסע וועג איז עס זייער א פילאזאפישע זאך, אויף יעדע זאך קען מען טראכטן, יעדע זאך קען מען מאכן א. משא ומתן, ס'איז א געוויסע סארט מין וועג פון לעבן, פון לעבן אז נישט, זאכן זענען נישט סתם, זאכן, סתם אין די אין די פראקטיקא פון א מענטש ווען ער לעבט יא, אז אז יעדע זאך האט א טעם, יעדע זאך האט א זאך, ס'געבט א געוויסע ערך, א געוויסע value פון סדר אין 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 א מענטש'ס לעבן, אין א מענטש'ס זאך, יא, איז איך זאג, אוודאי די טעמים פון חזל זענען beautiful טעמים און זאכן, אבער מער ווי די טעמים אפילו, צו כאפן די עצם נקודה אז עס איז דא א meaning פאר יעדע זאך, א מענטש זאל נישט סתם לעבן און טון זאכן סתם. ס'דא יעדע move און יעדע זאך האט א משמעות, האט א זאך, האט א סדר, האט א זאך, האט האט עס א מורא'דיגע value, אסאך מאל די די נישט די ווייט די טעם אליינס, ווי מער די זאך אז זיי זוכן א טעם אויף יעדע זאך, און יעדע move יעדע זאך זענען אויסגערעכנט האט עפעס א מורא'דיגע חשיבות. אבער כ'וויל עס נעמען אביסל מער טיפער אין די נקודה, אז. נישט וואס האבן געזאגט, חזל זענען נישט סתם לערנען יעצט אזוי ווי א בחור וואס לערנט היינט אין ישיבה, חזל האבן אסאך אנדערע תחומים וואס אינטערעסירט זיי, און חזל בעצם הפך בה והפך בה דכולא בה, בעצם אינטערעסירט זיי אלע תחומים פון דער וועלט, אלעס אין דער וועלט, ווי די גאון האט געזאגט אז אלע חכמות קען מען בעצם טרעפן אין די תורה, וואס הייסט קען טרעפן אין די תורה? מיינט די תורה מיינט ער נישט די תורה, מיינט ער בעיקר תורה שבעל פה לפי עניות דעתי, אבער ער מיינט די תלמוד בבלי, תלמוד בבלי הייסט בבלי ווייל ס'איז שבלל בה, אזוי די גמרא אין סנהדרין דף ח', ס'האט אלעס אין זיך, און בעצם. און בעצם ווען די חכמים האבן געהאט opportunity צו discuss ן בית מדרש any נידון, נישט דארף זיין א נידון אייביג פון לומדות, סאך מאל א נידון ר' קענען רעדן פון אסטעטיקא, קענען רעדן פון יופי, קענען רעדן פון וויאזוי מען בויט זאכן, איז אויך פונקט אזא אינטערעסאנטע נידון ביי זיי, ווען זיי זענען דן אויף די ארון וויאזוי זיי קענען אריינפיטן די ארון, מער ווי זיי ציט זיי די ארון, ציט זיי די עצם זאך צו קענען, דאס איז די וועג וויאזוי אונז רעדן מיר פון שיינע זאכן, וואס צו בויען שיינע זאכן, ס'איז א געוויסע סארט מין וועג פון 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 ווען זיי זענען דן דן איך זאג איך געב א דוגמא למשל ביי דא ביי די ארון די וויכטיגקייט פון די ארון די וויכטיגקייט אויכעט ווען ווען מען רעדט וויאזוי צו מען מעג מחבר זיין תורה נביאים כתובים די אלע זאכן אסאך מאל איז עס אויכעט וועגן און אויכעט מען דארף לאזן א מען דארף לאזן א עמוד דא צו קענען גולל זיין אלע זאכן א חלק פון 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 זיך קאכן איז אויכעט זיך קאכן אין אין א געוויסע מין וועג דאס איז די וועג זיך צו קאכן. אין סדר, וויאזוי מאכט מען סדר, וויאזוי מאכט מען זאכן, זאג, מער ווי צו קוקן אסאך מאל אויף די עצם תוכן אויף די פלאץ, איז עס די זאך וואס זיי באשעפטיגט זיי, יעדע זאך באשעפטיגט זיי, יעדע זאך איז אינטערעסאנט, ווען זיי, איך האלט ווען זיי זענען דן אין בית המקדש אסאך מאל, איז בעצם די וועג ווען זיי, וויאזוי קענען זיי דן זיין האבן א שיינע דיון, וויאזוי מען בויט א שיינע בנין, דאס איז די וועג, דאס איז די וועג, די וועג איז, די וועג איז, פארשטייט זיך אז מען איז connected די חומר צו רוח, און נאכדעם קען מען רעדן פון די חומר אויך. די חומר האט שוין היינט אויך אן עליה, אזוי בלשון פון חסידישע ספרים, מען איז מקשר גשמיות ברוחניות, דאס איז בעצם די idea, איך זאג סאך מער ווי די דיון אויף די זאך אליינס איז עס א געוויסע תפיסה, אז אין דעם חזל, אין א געוויסע וועג פרעגט מען אסאך מאל וואס האט דאס מיט תורה איינגעלייגט, למשל, ווייל די רגע ס'ווערט געזאגט דורך חזל ווערט די זאך תורה, ווייל די חזל האבן א געוויסע צוגאנג, א געוויסע ערנסטקייט, א געוויסע זאך וואס מ'האט געשמועסט אפילו ווען דירעקט, אזוי האט מען געשמועסט אין מבוא צו בבא בתרא, אפילו אין א געוויסע וועג די זאכן זענען סתם סברות אנושיות, יא אבער אבער זיי קוקן עס מיט זייער point of view אויף די וועלט, דאס איז די וועג זיי קוקן עס, so ס'איז okay איך מיין ס'איז ודי בזה אביסל ארויסצוברענגן די נקודה, ס'געבט א געוויסע סארט מין מער וועג זיך צו קענען connect ן ווען מ'לערנט סוגיות און מ'עוסק אין זאכן וואס לכאורה איז דברים של מה בכך, ס'איז מה בכך לויט דיין פשוט'ע נארישע ישיבישע בליק, וואס כאילו וואס איז נאר אינטערעסאנט איז צו ס'איז א איסור מזיק זיין צו נישט, און וואס זאגט די סטייפלער און וואס זאגט אים, אבער ווען דו פארשטייסט אז חזל אינטערעסירט anything, אלעס הפך בה והפך בה דכולא בה, אלעס אין די, אלעס איז אינטערעסירט, יעדע אינטערעסאנטע פרט אין די בריאה, און ווי מער צו קענען רעדן דערפון און discuss ן, און פארשטייט זיך, ס'איז מיט א ישיבישע שפראך, ס'איז א בית מדרש'דיגע מינע שפראך, מ'דארף קענען זיך כאפן די שפראך פון חזל, און מיט דעם האבן זיי זיך געעפנט צו אסאך אנדערע פלעצער, ווען דו, ווען דו ביסט נאר focused, איך געב, איך זאג די דוגמא, איך מיין גארנישט שלעכט, וואס איך האב גערעדט גאנצע שיעורים אויף די איסור מזיק זיין, ביסט נאר focused אויף די מינע זאכן, איז הערסטו בכלל נישט voices פון אנדערע זאכן, ווען מ'איז ברייט און יעדע זאך וואס איז אינטערעסאנט, יעדע זאך וואס קומט אריין, און אויב אביי האט עצות פון זיין פון זיין מאמע אויף עניני רפואה איז פונקט אזוי אינטערעסאנט אין בית מדרש, יא, און אויב איינער האט עצות אין ביזנעס איז אינטערעסאנט אין בית מדרש, די חילוק איז נאר, so וואס איז עס תורה? יא, ווען ס'ווערט געזאגט דורך אונזערע חכמים איז עס תורה. דאס האט מען געשמועסט, דאס איז בבא בתרא, בתרא קומט אונז לערנען בעצם די נקודה. איז כ'מיין ס'איז גוט צו וויסן די זענען הקדמה ווען מ'לערנט אזעלכע סוגיות און זאכן. כ'רעד נישט פון דעם מארגן וועט זיין די סוגיות פון איוב, איוב איז א סוגיא בפני עצמו ארויסצוהאבן וואס איוב איז, יא, אבער אבער על כל פנים דאס איז די א זאך וואס פאר פאר מיך איז ווערט עס מער מתיישב על הלב ווען מ'לערנט אביסל די סוגיות, אבער פארשטייט זיך די זאכן זענען זאכן וואס מ'דארף קענען אסאך טראכטן דאס, שוין על כל פנים. גענוג גערעדט, זאגט די הייליגע גמרא תנו רבנן הרוצה לדבק תורה נביאים כתובים ווי מען דא, אין מחלוקת רבי יהודה און רבי מאיר, ואמר רבי יהודה, רבי יהודה האט געזאגט, מעשה בבייתוס בן זונין, שהיו לו שמונה נביאים מודבקין כאחד, האט געהאט אכט פון די ספרים פון די נביאים, ס'איז געווען איין כרך, ועל פי רבי אלעזר בן עזריה, רבי אלעזר בן עזריה האט עס מתיר געווען, אין אנדערע ווערטער, רבי יהודה ברענגט א ראיה לדבריו, אז וואס? אז מ'קען נישט מאכן אז ס'דארף זיין אז טייטש אזוי, א מענטש קען מאכן עקסטער תורה, עקסטער נביאים, עקסטער כתובים, יא, איז. איז איז וואס איז מיט דעם וויל ער ברענגען א ראיה אז ווייל אונז האבן געהאט דריי שיטות, מ'האט געהאט ר' מאיר, רבי יהודה האלט תורה ונביאים בפני עצמה כתובים בפני עצמה, און חכמים האלטן כל אחד ואחד בפני עצמו, יעדע ספר דארף זיין עקסטער, יעדע ספר אין ספרי דארף זיין עקסטער. ואמר רבי יהודה, רבי יהודה האט געזאגט אז וואס? אז מעשה בבייתוס בן זונא שהיו לו שמונה נביאים מודבקין כאחד, אז ער עס איז א ראיה צו זיין שיטה, יא, וחכמים אומרים ניין, לא היה אחד ואחד בפני עצמו, בקיצור מ'טינקט זיך במציאות וואס די מעשה איז געווען, מילא מ'וויל ברענגען א ראיה. א מעשה נאר, מען דינגט זיך וואס די מעשה איז געווען. אמר רבי, מעשה והביאו לפני תורה ונביאים כתובים ומודבקין כאחד, זאגט ער, והכשרנום, און איך האב עס מכשיר געווען, דאס איז אזוי ווי די שיטה פון ר' מאיר, אזוי ווי די שיטה פון ר' מאיר, דרך אגב ר' מאיר איז א גרויסער מאן דאמר אין דעם סוגיות, ר' מאיר איז דער גרויסער סופר ווי די גמרא זאגט יא, די גמרא באוואונדערט ר' מאיר, ר' מאיר קען אפילו שרייבן בעל פה, נארמאל טאר מען נישט שרייבן בעל פה ווייל מען קען פארגעסן, אבער ר' מאיר געהאט א מורא'דיגע זיכרון, און ר' מאיר איז א מאן דאמר אין די סוגיות פון סתם בדרך כלל. על כל פנים, יעצט זאגט די ברייתא אזוי, בין חומש לחומש של תורה, פון איינס ווייסט מען די חומש איז צוזאמגעשטעלט פון חמשה חומשי תורה, איז פון איין חומש צו די אנדערע חומש דארף מען לאזן ארבעה שיטין, פיר ליידיגע שורות, יא? בין כל נביא לנביא, און די זעלבע זאך וכן בין כל נביא לנביא, צווישן איין נביא און די אנדערע נביא. ובנביא של שנים עשר, אין ספר תרי עשר איז בעצם איז דא כמה פון ספרי הנביאים וואס מען האט מצרף געווען און געמאכט פאר איין ספר, יא, ווייל ס'איז צו קליינע ספרים האט מען געמאכט איין ספר, און דארטן איז גענוג צו לייגן שלש שיטין, איז גענוג צו לייגן דריי ליידיגע שורות, יא. איך זאג אייך, מען קען עס לערנען סתם אז עס איז הלכות אין ספר תורה, און מען קען אויך לערנען עס איז אויך הלכות כאילו, עס איז נישט קיין דברים של מה בכך, כאילו הלכות ווען, ס'איז אויך אזוי ווען א מענטש שרייבט א ספר און ער מאכט הייבט אן פון ער האט איין כריכה פון אפאר פון אפאר פון אפאר פרקים אזוי ווי מען רופט עס אן יא, וויאזוי וויאזוי וואס וואס איז די וועג ווי צו מאכן צו זען די חילוק ווען ס'הייבט זיך אן די נייע פרק די נייע זאך יא. ס'איז געוויסע methods און זאכן, געוויסע methods פון שיינקייט, וויאזוי דאס כאפט די אויג פון די מענטש, יא, און ס'איז על כל פנים, און מסיים מלמטה און מתחיל מלמעלה, און ער ענדיגט צו די נביא סוף פון די עמוד, יא, און ער קען אנפאנגען, טייטש אזוי, אויב ער הייבט אן פון א נייע page דארף ער נישט איבערלאזן קיין די שורות, ווייל ס'הייבט זיך אן א נייע page, דאס אליינס מאכט שוין די נייע זאך וואס הייבט זיך אן די נייע זאך פון נביא. תנו רבנן, יעצט וואס איז די עומק המחלוקת פון ר' מאיר און רבי יהודה מיט די חכמים? דאס איז דא אסאך וואס צו רעדן, תוס' און אם ירצה השם דאס וועט מען רעדן, און דאס גייט אריין אין די שאלה וואס די הגדרה פון תורה, נביאים און כתובים, דאס וועט מען רעדן שפעטער. על כל פנים, איז תנו רבנן, הרוצה לדבק תורה נביאים כתובים כאחד, מדבק, ש ס גייט ווי די שיטה פון ר' מאיר, ועושה בראשו כדי לוגל עמוד ובסופו כדי לוגל היקף, און מסיים מלמטה און מתחיל מלמעלה. וואס טייטש איז, אז קודם כל וואס שטייט אין די ברייתא אזוי, און דא באמת איז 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 דא איז דא אסאך מהלכים אין די ראשונים וויאזוי אפצולערנען, אבער אונז גיימיר יעצט גיין בשיטת רשי, און בעצם ווען מיר רעדן אז דא אז דא א גרויסע מחלוקת וועגן דעם, ס'איז נוגע ממש למעשה, but די נקודה איז אז לויט רשי פשט אזוי, דא רעדט מען דאך פון אז א מענטש וויל מאכן תורה נביאים כתובים כאחד, דאס איז די שיטה פון ר' מאיר, אבער מ'רעדט נישט, ער מאכט עס נישט בצורה פון א ספר תורה, ער מאכט עס בצורה פון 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 אזוי ווי אונז האבן מגילת אסתר, יא, בצורה פון א מגילה, יא, וואס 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 טייטש די ווארט מגילה? מגילה טייטש מגילה השם גלל, השם די גולל זיין וואס מען טוט, יא, נאכדעם וואס וויאזוי פארמאכט מען עס, מען איז עס גולל, יא, דעם הייסט עס מגילה, מגילה השם השם וואס מען טוט, יא, מיט א מגילה, און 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 מען קען זיך נישט לאזן אפן, יא, מען דארף זיך עס, איז מען עס כורך, די שאלה איז פון ווי, צו מען טוט עס מתחילתן לסופן און מסופן לתחילתן, יא, אין אנדערע ווערטער, די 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 מען מאכט דאך א א א א א א אז אז מען לייגט מען לייגט דאך אריין א עמוד, יא, א pole, יא, א pole אזוי ווי, יא, אזוי ווי אין ספר תורה, אונז האבן שני עמודים אין ספר תורה, אבער כ'רעד ביי די, מען לייגט אריין איין עמוד, די שאלה איז ווי עס צו לייגן, אויב אויב מען גייט עס גולל זיין פון מתחילתן לסופן, יא, אין אנדערע ווערטער, שפעטער גייסט עפענען ביסט האסטו די end, לייגסטו לייגסטו די די עמוד לייגסטו בתחילת הספר, אויב די אויב די גייסט עס וועלן גולל זיין אז ווען די עפענסט זאל זיך אנפאנגן פון אנפאנג, יא, לייגסטו עס דעמאלטס בסוף הספר, יא. so איך גיי יעצט מיט די גירסא פון רשי, ווי רשי לערנט אפ איז אז בעצם מען לייגט די עמוד גלייך אנפאנג ספר, יא, קומט אויס אז ווען די גייסט דא גולל זיין גייסטו גולל זיין מתחילתן לסופן, יא, לויט רשי. און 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 ממילא זאגט די ברייתא אז. ועושה בראשו, אנפאנג פון די אנפאנג פון די כרך לייגט ער אזעלכע שטארקע שטארקע פארמעט אז זאל זיין גענוג די שיעור אז מ'זאל קענען גולל זיין ארום די עמוד, יא קענסט נישט גולל זיין די חלק וואס שטייט וואס שטייט געשריבן, דארפסט לאזן אביסל ספעיס צו קענען גולל זיין ריש העמוד, ובסופו סוף פון די כרך לייגט ער א ליידיגע קלף אז זיין גענוג כדי לגול להקיפו אז זאל קענען ווען ס'איז פארמאכט יא זאל עס קענען ארום נעמען יא ארום נעמען אזוי ווי אזוי ווי די מענטעלע אזוי ווי אין א געוויסע סארט מין וועג יא. דאס איז די געדאנק, יא, ומסיים מלמטה ומתחיל מלמעלה, יא, דאס איז בעצם וואס מ'האט שוין פריער געהאט, אז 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 אויב האט געענדיגט איינע פון די ספרי נביאים אין די אין די אין די end פון א page, איז הייבט ער יעצט אן די נייע ספר אנפאנג פון די נייע page, און ער דארף נישט לאזן די פיר ליידיגע שורות. ואם בא לחתוך, אויב ער קומט צו cut ן אזוי ווי צווישן די כרכים, חותך קען ער, פרעגט די גמרא מאי קאמר, וואס זאגט די ברייתא אז ער קען מפריד זיין בין הכרכים? יעדער איז דאך מודה אז בעצם וואס איז די חידוש? כ'מיין יעדער איז דאך מודה אז ס'איז ענדערש ס'זאל זיין א ספר תורה בפני עצמו, נביאים בפני עצמו, כתובים בפני עצמו, פארשטייט זיך ביי וואס עס קען חותך זיין קען ער, אבער הכי קאמר, אזוי מיינט די ברייתא צו זאגן אז די טעם הדבר פארוואס אז אויב ער האט געענדיגט שרייבן מיט דעם וואס מ'זאגט אם בא לחתוך איז א טעם, די וואס איז די explanation פארוואס אויב מ'האט געענדיגט שרייבן א איין כרך אונטן ווען מ'האט זיך געענדיגט די דף און מ'הייבט יעצט אן די נייע כרך אנפאנג פון די נייע דף דארף מען נישט לאזן קיין ליידיגע שורות ווייל אם בא לחתוך חותך אין אנדערע ווערטער ממילא איז נישטא קיין שום סיבה ער זאל דארפן לאזן ליידיגע שורות ווייל אויב נאכדעם וועט ער גיין און ער וועט שניידן ער וועט האבן עקסטערע ספרים וועט אויסזען זייער funny פארוואס הייבט זיך אן א ספר פיר שורות פיר שורות ליידיג יא האט נישט קיין פשט איז דאס איז די reason פארוואס אויב מען ענדיגט סוף פון עמוד אנדערע ווערטער די גמרא פארשטייט בעצם וואלט געווען א געוויסע מקום זאל יא זיין ליידיג פיר שורות ווען ס'איז ווען איין גרויסע ספר אפילו צווישן צוויי כרכים, אבער ווייל כ'האב ווייל ווייל מ'מעג זיך גיין צו שניידן, ממילא וועט אויסקומען וואס אז דעמאלטס זעט עס אויס זייער funny, וואס הייבט זיך אן א ספר פיר שורות ליידיג, ממילא וועגן דעם, דאס איז די סיבה פארוואס אז אויב מ'האט געענדיגט, אויב מ'הייבט יעצט אן פון א נייע עמוד, הייבט מען אן גלייך פון אויבן און מ'לאזט נישט קיין ליידיגע שורות, יא? פיין. זאגט די גמרא, פרעגט די גמרא א סתירה, ורמינהי, אונז האבן געלערנט אין די ברייתא, תחילת הספר וסופו כדי לגול, זאגט די גמרא, כדי לגול מאי, אי כדי לגול עמוד, צו קענען גולל זיין די עמוד, איז קשיא היקף, וואס איז סותר די פריערדיגע ברייתא אז סוף פון די ספר דארף מען איבערלאזן גענוג פארמעט צו קענען מקיף זיין די גאנצע ספר, ואי כדי לגול היקף, אויב די כוונה פון די ברייתא איז אז מען דארף לאזן סיי בתחילה סיי בסוף דארף מען לאזן דארף מען לאזן גענוג צו קענען מקיף זיין די גאנצע ספר, קשיא עמוד, איז קשיא וואס שטייט אין די ברייתא אז ס'איז גענוג צו לייגן בתחילת הספר גענוג קלף וואס קען גולל זיין די עמוד העץ, יא די האלצערנע עמוד. בקיצור ווייל די ברייתא שטייט תחילת ספר סופו כדי לגול משמע די זעלבע שיעור. ווי זאגט מרן ממה נפשך אויב די שיעור מיינט דא כדי לגול עמוד איז שווער דאס פון די סיפא פון די פריערדיגע ברייתא און אויב פארקערט איז פארקערט. אמר רב נחמן בר יצחק ניין לצדדין קתני ס'מיינט די ברייתא מיינט נישט זאגן אז ביידע האבן די זעלבע שיעור ברייתא מיינט זאגן ביי ביידע דארף מען איבערלאזן דא דארף מען איבערלאזן כדי מקיף זיין די גאנצע דא דארף מען איבערלאזן כדי צו קענען ארום נעמען די עמוד העץ יא ממילא איז נישט קיין קשיא בכלל די צוויי ברייתות פיין. רב אשי אמר רב אשי זאגט אז די ברייתא טאקע האלט טאקע אז. אז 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 די ברייתא טאקע האלט אז וואס? אז אז די ברייתא טאקע מיינט ניין ס'מיינט טאקע די שיעור איז שווה אויכעט, די שיעור איז שווה סיי מתחילת ספר סיי בסוף ספר, און די שיעור איז כדי לגול עמוד, נאר מ'רעדט דא ביי ספר תורה, וואס ביי ספר תורה איז האט מען דאך צוויי עמודים, יא? ממילא וועגן דעם דארט טאקע די איז אנדערש ווי א מגילה וואס מ'האט נישט קיין צווייטע עמוד, וואס דארטן דארף מען לייגן צום סוף א פארמעט כדי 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 א פארמעט כדי. לגול היקף, אבער ביי ספר תורה וואס מ'האט צוויי poles, יא צוויי עמודים, יא צוויי עמודים ספר תורה וואס מ'האט, יא, איז דארט דארף זיין אזוי. כדתניא האבן געלערנט, כל הספרים נגללים מתחילתן לסופן, יא, דאס איז ממש ווי משמע ווי רשי, מתחילתן לסופן, וספר תורה נגלל לאמצעיתו, ספר תורה אבער איז נישט מתחילתן לסופן, ווען מ'ענדיגט ליינען לאזט מען עס ווי מ'האט געהאלטן, ווי מ'האלט אינמיטן, אפילו מ'האלט אינמיטן פון די ספר, יא, עס דארף נישט זיין דווקא באמצע, מ'מיינט אפילו מ'האלט אינמיטן פון די ספר. ועושה לעמוד אלו ואלו, מ'מאכט א עמוד ביידע זייטן. אמר רבי אליעזר בן צדוק כך כותבי ספרים שבירושלים עושין לספריהם, אזוי פלעגן טאקע די כותבי ספרים בירושלים טון צו זייערע ספרים, so בעצם דא וואס האט מען דא געלערנט, דא האט מען געלערנט אז וואס, אויבן אויף האט מען געלערנט אז דא צוויי דינים, ס'דא א דין, ס'דא א חילוק פון א ספר תורה מיט א מגילה, אז א מגילה האט מען איין עמוד, א ספר תורה האט מען צוויי עמודים, און א מגילה טאקע איז מען כורך מתחילתן לסופן, און ספר תורה דארף מען נישט כורך זיין מתחילתן לסופן, און מ'קען זיין, ס'קען זיין. און ס'איז נגלל לאמצעיתו. יא, וואס איז די עומק, פארוואס טאקע איז מגילה אזוי, פארוואס מגילה איז איין עמוד, די ספר תורה איז צוויי עמודים, און למעשה פארוואס טאקע היינטיגע צייטן אונז האבן מגילות אונז האבן נישט קיין עמודים אין די מגילות, יא, אונז האבן אונז האבן גארנישט, שום עמוד, יא, לכאורה איז עס קעגן וואס שטייט אין די גמרא, די גמרא שטייט דא אז די ספרי תנך דארף אויך האבן א עמוד, אזוי ווי ספר תורה, קיינער האט נישט היינט קיין ספר תורה אן קיין צוויי עמודים, דאס איז די צורה פון ספר תורה, און לכאורה ווי די עמוד ווי די עמוד פון דעם, ס'איז איינע פון די גרויסע שאלות און זאכן. איז מ'וועט שוין באלד אביסל מער רעדן דערפון, חזון איש האט אזא שיינע מהלך ווי אזוי ער לערנט אפ די סוגיא, ווי אזוי ער לערנט אפ די זאך, וואס די געדאנק דערפון, אבער אויבן אויף אן געדאנקען איז עס סתם, מען שטעלט, נישט סתם, איך זאג אויבן אויף אן אריינגיין, איז קודם וואס שטייט אין די גמרא, די גמרא שטייט די צורה ווי אזוי, ווי אזוי, די גמרא איז דאך דא מאריך אביסל די צורה פון כתבי הקודש ווי אזוי עס זעט אויס, און די גמרא לייגט אוועק, שטעלט אוועק אז ס'דא א חילוק פון תורה צו נביאים וכתובים, די ספרים פון נביאים וכתובים האט איין עמוד, דאס האט צוויי עמודים, די וועג ווי אזוי מען איז גולל. איז טאקע אנדערש ווען מען האט צוויי עמודים ווייל דעמאלטס איז מען גולל לאמצע, און ווען מען האט איין עמוד איז מען גולל מתחילתו לסופו אדער סופו לתחילתו, מיר זעהן דא מחלוקת ראשונים על כל פנים, דאס איז וואס שטייט אין די גמרא. זאגט די גמרא תנו רבנן, זאגט די גמרא תנו רבנן, אין עושין ספר תורה, מען מאכט נישט קיין ספר תורה, לא אורכו יותר על היקפו ולא היקפו יותר על אורכו, דהיינו אז אז. מען מאכט נישט ספר תורה, אורכו מיינט צו זאגן די הייך, די הייכקייט פון ספר תורה, יא, די הויכקייט פון ספר תורה, אז אז מען מאכט עס באופן אז מען דארף מאכן זיכער אז וואס, אז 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 די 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 אורך פון די ספר זאל נישט זיין מער פון די היקף פון ספר תורה, און די היקף פון ספר תורה זאל נישט זיין, בעצם. אין א געוויסע וועג קען מען זאגן ס'איז א פראקטישע זאך, מ'רעדט פון די דיקקייט פון די קלף, מ'דארף מאכן זיכער אז ווען דו ראולסט עס ארום און דו האסט די היקף, זאל די circumference יא נישט זיין מער ווי די height, יא, אין א געוויסע וועג, אדער קען זיין הלכות, אדער קען זיין פשוט שיינקייט, ס'איז אסאך מאל נישט שיין, ס'איז צו דיק, ס'איז צו גרויס, ס'קען נישט זיין, ס'איז צו א heavy ספר תורה, יא. Proportionate. יא, ס'דארף זיין, exactly, ס'דארף זיין propor, די גמרא זאגט ס'דארף זיין propor, לענגער. די גמרא זאגט ס'דארף זיין proportional די height, די height מיט די circumference דארף זיין proportional, דאס וואס שטייט אין די גמרא, פארוואס, קודם וואס ס'שטייט, דאס דארף זיין proportional. שאלת רבי שיעור ספר תורה בכמה, אמר להם, וואס וויפיל טאקע די שיעור, אז וואס זאל זיין מתאים צו די היקף, אמר ליה האט ער געזאגט בגוויל, בגוויל, אונז ווייסן דאך אז דא גוויל און קלף, גוויל איז קלף וואס האט נאכנישט מער דיקערע קלף, אזוי האט מען געהאט ביי גוויל און גזית, אז גוויל איז גוויל איז שטיינער האסט נאכנישט איבערגעארבעט און גזית איז שטיינער האט מען שוין איבערגעארבעט, מ'האט געהאט אין דף ג', און די זעלבע זאך איז בעצם אז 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 ס'איז דא די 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 ווי בין איך דא א רגע נאר. בעצם בעצם תוס' איז מסביר, דו קוקסט אריין תוס', תוס' איז מסביר, גוויל הוא עור שלא נסכן כלל אלא שהשאירו את השער, מען האט אפילו אראפגעפליקט די שער וכותבין בו במקום שער, הכי קרי גוויל, שאינו מתוקן. די תוס' איז מש ע, תוס' גייט אריין אין די אין די אין די פונקטליכע צורה, ווער ס'וויל קען אריינקוקן, איך האב נישט וואס צו אריינגיין אין די מציאות'דיגע זאך, אבער על כל פנים, מה שאין כן קלף איז שוין מער איבערגעארבעטע, so ממילא זאגט ער בגוויל איז ששה איז ששה, יא אז אז מה שאין כן בקלף וואס איז דינער, בכמה טוט איינער דא, ווייס איך נישט פונקטליך וויפיל ס'דארף זיין. די אורך אז ס'זאל זיין מתאים מיט די היקף. שוין. רב הונא כתב שבעים ספרי דאורייתא, רב הונא האט געשריבן 70 ספר תורות, ולא אתרמי להו אלא חד. עס איז נאר געווען איין, גמרא זאגט ס'איז נישט אזוי פשוט, עס איז נישט אזוי easy צו קענען מאכן אז צו קענען אויס'חשבונ'ען אז די length מיט די circumference זאל זיין די זעלבע, דארף דאך וויסן ווי גרויס צו שרייבן די אותיות, ווי ווי זאל אויסקומען, די גמרא זאגט אז רב הונא האט געשריבן 70 ספר תורות, נאר איינס, נאר איינס איז אים געלונגען צו קענען שרייבן אין די צורה. רב אחא בר יעקב כתב חד אמשכא דעיגלא, ער האט געשריבן איין ספר תורה אויף א הויט פון א קאלב, יא, און ואתרמי ליה איז עס אים געלונגען אז די אורך און די היקף זאל זיין די זעלבע, יהבו ביה רבנן עינייהו, זיי האבן געלייגט זייערע אויגן, טייטש די, אמאל איז דא די נקודה פון עין הרע, ונח נפשיה איז נפטר געווארן, אמאל איז דא א נקודה פון עין הרע, א זאך וואס וואס רופט אויס צופיל התפעלות קען שאטן א עין הרע. גייט אויבן אויף גוויל אויך אזא שטיין וואס נאך שוין. וואס? גייט אויבן אין די משנה אויף גוויל אזא שטיין. כ'האב געזאגט תוס' זאגט אז דאס איז א זעלבע געדאנק, אזוי שטעלט עס צו. זאגט די גמרא, אמרו ליה רבנן לרב המנונא, האבן די רבנן געזאגט פאר רב המנונא אז כתב רבי אמי ארבע מאות ספר תורה, אז האט מען געוואלט, איז די גמרא זאגט אז מען האט פארציילט די תלמידי ישיבה שטייט פאר רב המנונא אז רבי אמי האט געשריבן 400 ספר תורה, אמר להו האט ער זיי אז דילמא תורה צוה למשה כתב, האט ער האט נישט געשריבן 400 ספר תורות, ווייל ס'איז נישט מעגליך א מענטש זאל שרייבן פיר ספר תורות, נאר וואס דען, ס'קען זיין ער האט געשריבן 400 מאל האט ער געשריבן די פסוק תורה צוה למשה מורשה, יא, וואס די פסוק ווערט אנגערופן בשם תורה, יא בשם תורה, און ווי תוס' זאגט, אזוי ווי ס'שטייט אין מסכת סוכה אז הקטן היודע לדבר אביו מלמדו תורה, און מ'זאגט וועלכע פסוק תורה וציוה לנו, זעט מען אז די פסוק ווערט אנגערופן תורה, ווערט אנגערופן תורה, און ממילא. איז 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 ממילא איז אפשר דאס אז ער האט געשריבן 400 מאל ספר תורה מיינט ער האט געשריבן 400 מאל די פסוק, באט באט קען זיין אז מ'האט אפילו געהאט אזא זאך מ'פלעגט עס שרייבן ווען מ'האט געלערנט מיט די קינד תורה צוה לנו האט מען געהאט די קליינע זאך איז דאס מיינט עס אבער אוודאי האט נישט געשריבן קיין דאס. אמר ליה רב זירא אמר ליה רבא לרב זירא אז נטע רבי ינאי ארבע מאות כרמי, 400 כרמים, שוין זאגן אלס מוסר ישוב ישראל, נישט וואס איז די meaning, יא, האט ער געזאגט אמר ליה, האט ער אים געזאגט, דילמא שתיים כנגד שתיים ואחת יוצא זנב, וואס די הלכה איז לגבי דינים פון כרם, האט עס שוין א שם כרם, אז אויב מען איז נוטע און חמש נטיעות, צוויי קעגן צוויי און איינס און יא, און איינס איז א זנב, וואס דעמאלטס האט עס שוין א שם כרם, אבער אזעלכע מיני כרמים האט ער נוטע געווען 400, אבער ס'איז נישט דא אזא זאך נוטע געווען, בעצם האט מען גענומען די סיפורי צדיקים און אזוי געזאגט און עס איידל געמאכט און געזאגט קום הער, אויב ס'איז געשען האט ער געשריבן נישט 400 ספר תורה, עס איז געשריבן 400 מאל די ווארט תורה צוה לנו משה, און אויב ער האט נוטע געווען 400 כרמים מיינט עס 400 אזעלכע מיני כרמים וואס בעצם זאל עס גערופן איין שיינע גרויסע כרם האט ער נוטע געווען, יא. אבער על כל פנים, דאס איז די גמרא, איך ווייס אפילו נישט וואס פונקט די גמרא האט אזוי אגב אריינגעלייגט וואס איז אזוי וויכטיג דאס, אבער שוין, אפשר איז אויך וויכטיג, יא. זאגט די גמרא, מיתיבי, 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 האט די בני ישיבה א קשיא אויף די ווערטער פון רבי, יא, רבי זאגט אז וואס אז די circumference מיט די height פון די ספר תורה דארפן זיין. בעצם דארף עס אויסקומען זעקס טפחים, אזוי בין איך פריער געבליבן. מיתיבי, פרעגט די בני ישיבה א קשיא. אונז האבן געלערנט אין א ברייתא מחלוקת אין תנאים, וואס איז געווען די measurements פון די ארון הברית וואס איז געווען אין בית המקדש, אין משכן, און וואס איז געלעגן אין דעם, און וואס איז געווען אויך די סדר פון הנחה, יא די סדר פון הנחה. און ס'איז די שיטה פון ר' מאיר, די שיטה פון ר' יהודה. גמרא אזוי, ארון שעשה משה, די ארון וואס משה רבינו האט געמאכט אין משכן, איז אמתים וחצי אורכו, ס'איז געווען צוויי און א האלב אמות די length, ואמה וחצי רחבו, צוויי און א האלב אמות די ברייט, ואמה וחצי קומתו, און די height, די הויכקייט, איז געווען א אמה און א האלב. און אויף דעם זאגט ר' מאיר אז דאס איז געווען באמה בת שישה טפחים, דהיינו אז יעדע אמה, יעדע אמה, ר' מאיר האלט, און די מאיר האלט, אונז האבן עס געהאט אין סוכה דף ה' עמוד ב', אז איבעראל וואס ווערט דערמאנט לגבי די משכן אדער די בית המקדש א אמה, איז א אמה פון זעקס טפחים. רבי יהודה דינגט זיך, רבי יהודה האלט אז די אז אז דווקא אמת הבנין איז זעקס טפחים, אבער איבעראל וואס ווערט דערמאנט אמה לגבי כלי המשכן און מקדש איז א אמה פון פינף טפחים. יא, און דאס איז א מחלוקת די גמרא אין סוכה פון רבי יהודה און רבי מאיר וועלכע סארט אמה מעסט מען ווען מ'רעדט פון די כלי המקדש, צו אמה בת שישה טפחים, צו אמה בת חמשה טפחים. אונז גיימיר יעצט אין רבי מאיר. איז רבי מאיר זאגט אז אז קומט אויס אז וואס יעדע אמה איז זעקס טפחים, קומט אויס די length פון די ארון איז 15 טפחים, די ברייט און די הייך פון די ארון איז ניין טפחים. יא, איז ניין טפחים, אזוי קומט אויס. יעצט איז די תנא מבאר לויט רבי מאיר די סדר פון די הנחות פון די אלע זאכן וואס מ'לייגט אריין אין די ארון, און די לוחות, יא. איז אזוי, זאגט ער אזוי, איז ארכן ששה, די לוחות איז געווען ברייט, נישט ברייט, I'm sorry, לאנג, די length פון די לוחות איז געווען זעקס, ורחבן ששה, קיצור ס'איז געווען א square, יא, ס'איז געווען א square, יא, וואס? ס'איז געווען א square, וואס וואס פרעגסטו מיר יעצט קשיות? ארכן, די אורך און די, וואס ווילסטו, נו, איז ארכן ורחבן, ארכן ורחבן געווען ששה, ועביין די דיקקייט איז אויך געווען ששה. און ס'איז געווען מונחות כנגד אורכו של ארון, מ'האט דאך אונז האבן דאך געזען פריער אז די אורך פון די ארון איז געווען 15 טפחים, ס'איז געווען געלייגט אין די אויף די אין די length, אין די length פון די ארון איז געווען געלייגט יא, די לוחות יא, און איז כמה לוחות אוכלות, וויפיל עסן אויף די לוחות, רשי ברענגט ארויף ווי מ'זעט אין די לשון המשנה לגבי מזבח שטייט אוכל בדרום אמה אחת, ס'איז א לשון ווי רשי ברענגט ארויף א לשון המקרא. אין יחזקאל, עסט אויף מיינט זאגן וויפיל ס'פארנעמט פלאץ, יא, איז ביי מזבח איז אביסל מער, ווייל מזבח אוכלות, ביי לוחות איז אביסל אינטערעסאנט. Okay, לוחות אוכלות, וויפיל איז די לוחות תופס אין די ארון? בארון שנים עשר טפחים, 12 טפחים, יא, 12 טפחים, יא. ווייל יעדע לוחות, יעדע לוח האט איז ברייט זעקס טפחים, און האסט ביידע, קודם זעסטו קלאר אין די גמרא, אסאך פון די אמעראצישע pictures ווי די לוחות זענען צוויי גרויסע זאכן, די לוחות זענען ווי די אלטע pictures, צוויי. ס'איז צוויי עקסטערע לוחות, ס'איז איינס לעבן די אנדערן, יא? אזוי ווי אין די אלטע pictures, אין די אלטע ספרים, יא? מ'שטייט מיט זיי נישט אזוי ווי די pictures וואס מ'האט, ס'איז ס'איז connected, ס'איז נישט connected, יא? די לוחות איז עקסטער, ס'איז צוויי לוחות, וואס איז אראפגעקומען צוויי שטיינער, יא? ס'איז צוויי שטיינער, יא? איז איז איז. איז די לוחות האט אויפגענומען די לענג פון די ארון 12 טפחים, איז וויפיל איז איבער געבליבן? אונז האבן פריער געזאגט אז אונז האמיר געהאט די לענג פון ארון 15 טפחים, נשתיירו שם שלושה טפחים, הוציא מהן טפח, נעם ארויס פון דעם א טפח, חציו לכותל זה וחציו לכותל זה, יא, אז די, ווייל די מדת הארון זאגט רש"י האט מען גערעכנט פון אינדערויסן, אבער עס איז וואס איז כולל אויך די דיקקייט פון די ווענט, יא, איז ממילא דארף מען מוריד זיין, מוריד זיין א שיעור חצי טפח חצי טפח מזה, וויפיל בלייבט יעצט איבער? נשתייר שם שני טפחים, שבהן ספר תורה מונח, אז אין דעם, דארט האט מען געלייגט אז לצד הרוחב פון די ארון אין די זייט פון די לוחות איז געלעגן א ספר תורה, אזוי זאגט ר' מאיר, שנאמר, ווי זעסטו אזא זאך, ס'איז א מורא'דיגע חידוש אז עס איז געלעגן א ספר תורה, חכמים האבן נישט, זענען נישט געווען גענוג פון זיי ס'איז דא די לוחות, זיי האבן געוואלט די ספר תורה זאל אויך זיין אינעווענדיג, ווי זעט מען דאס? שנאמר שטייט אין פסוק אין מלכים, אין בארון רק שני לוחות אבנים אשר הונח שם משה, יא, יעצט וואס שטייט אין די פסוק? קלאר נישט ווי זיי, שטייט קלאר אין בארון רק, אבער דאס זענען די חכמים, מאי אין בארון רק? יא, וואס דארף די פסוק דאפלען אין בארון רק? יא, אין בארון האסטו שוין געזאגט, וואס דארף זאגן רק? איז א מיעוט אחר מיעוט, און מיעוט אחר מיעוט קומט אלא לרבות, עס קומט מרבה זיין אז ספר תורה אז וואס, לרבות אז וואס, אז ספר תורה איז מונח בארון, דו קענסט דאך קוקן א פסוק, די פסוק זאגט, אין בארון רק שני, קוק ווי די, ווי איינער איז א fundamentalist אזוי ווי ער ווייסט אויף די טעקסט, די פסוק זאגט ער, שטייט קלאר פסוק אז נישט, כ'זאל זאגן, אונז קען מען זיך א עצה געבן, די פסוק, double negative, יא אדער positive, okay בסדר, אבער נאך אלץ, נאך אלץ וואס זאגט די פסוק? די פסוק זאגט אין בארון רק שני לוחות אבנים אשר היו שם משה, זייער גוט, אבער דא אין די פסוק דא שטייט אז ס'איז געווען אינעווענדיג, יא, פארוואס וואס איז אזוי וויכטיג פאר זיי אז ספר תורה זיין אינעווענדיג? קען זיין, קען זיין האבן א פראבלעם מיט די לוחות, יא, מ'זעט שוין אין חז"ל אז זיי האבן א פראבלעם מיט עשרת הדיברות, מ'פלעגט זאגן עשרת הדיברות ביז די מינים זענען געקומען און געזאגט אז דאס איז די גאנצע תורה, און מ'וויל, ס'קען זיין דאס איז די וויכטיגקייט פארוואס זיי ווילן זען, ווייל די ארון represent דא די קודש הקדשים און זיי ווילן זאגן אז אין די אין די ארון ליגט נישט נאר די לוחות, ס'ליגט אויך די ספר תורה אויך, די גאנצע ספר תורה, קען זיין וועגן דעם, איך ווייס נישט פונקטליך, איך זאג נאר דאס איז די וואס זיי ווילן אריינלייגן דעם ספר תורה אין די ארון, יא, אויף דעם זאגט די גמרא פרנסת ארון לאורכו, האסט מפרנס געווען, האסט געמאכט גוטע חשבון פון די פון די לענג פון די ארון, יעצט לאמיר זען צייר פרנס, לאמיר מאכן די חשבון לארון לרוחבו, אין די ברייט, יא, יעצט גייען מיר ווייטער מיט די שיטה פון ר' מאיר, יעצט גייט די ארון לברייט, זאגט ער אזוי, כמה לוחות אוכלות, וויפיל איז די לוחות תופס בארון שישה טפחים, יא, ווייל אונז האבן דאך פריער געשמועסט אז די לוחות אין די רוחב איז געווען 6 טפחים, איז פארנעמט אין די אין יעצט די ברייט פון די ארון איז געווען 9 טפחים, so ס'נעמט 6 טפחים, נשתיירו שם שלושה טפחים, הוציא מהן טפח, חציו לכותל זה וחציו לכותל זה, נשתיירו שם שתי טפחים, געבליבן לכאורה 2 טפחים ליידיג, יא, וואס ליגט גארנישט אין דעם, דאס איז אויסגעפעלט שלא יהא ספר תורה נכנס ויוצא כשדחוק, ווייל אויב ס'איז נישטא קיין רווח פון ביידע זייטן פון די לענג פון ספר תורה, איז קען מען עס נאר אריינלייגן ארויסשטופן אזוי בדוחק, יא, ס'דא מער space, יא, ס'דא אביסל מער space, יא, יעצט קען מען אריינלייגן די הענט און ארויסנעמען ספר תורה ברווח, יא, ארויפנעמען ברווח, יא. תוס' פרעגט שוין אז מ'האט דאך קיינמאל נישט ארויסגענומען ספר תורה, ווייל די ארון ליגט אין קודש הקדשים, מ'קען נישט אריינגיין, וויאזוי קען א מענטש אריינגיין? איז תוס' שאלה, וואס דארף מען עס מאכן easy צו קענען ארויסנעמען ארייננעמען, ווען מ'קען נישט אריינגיין אין ספר תורה? דארף וויסן לויט תוס' וואס די משמעות פון האבן א ספר תורה אויב מ'קען קיינמאל נישט אריינקוקן, אבער אזוי פרעגט תוס', און באלד זעהן תירוצים פון דעם וואס אויף די שאלה. רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, דאס בקיצור, דאס איז דברי ר' מאיר, בקיצור ר' מאיר האט אונז געזאגט לויט ר' מאיר'ס חשבון אז אלע מידות איז געווען בית המקדש, נישט נאר די מידת הבנין, אויך די מידות פון די כלי המקדש זענען געווען אמה בשישה טפחים, לויט דעם האבן מיר יעצט געמאכט די חשבון יא פון די ארון, יא ווי איז די ארון געווען, יא. איך זאג נאר אזוי אן א נקודה, אזוי איך פלעג געזאגט, מ'איז זיך עוסק אין די זאכן, אבער א געוויסע וועג זיך אויפשטעלן א מינוט טראכטן, אריינאטעמען, און אביסל טראכטן א מינוט וויאזוי וואס א ארון איז, יא, וואס א ארון איז, אונז זעמער זייער ווייט פון דעם, יא, אבער זייער ווייט, אונז זעמער נישט די מין וועג, אונז לעבן נישט די מין וועג, יא, אבער אין א געוויסע וועג דארף מען try ען יא צו זען ווען מען discuss ט עס, האבן אביסל א אנדערע צוגאנג צו דעם, יא, וואס א ארון איז, א ארון איז א ארון וואס אין דעם ליגט די לוחות, וואס אין דעם איז די, ניין, פונקט פארקערט, ס'איז נישט סתם, ארון איז א זאך וואס איז מער פון דעם, די ארון האט די כרובים וואס איז מורא'דיג סימבאלישע זאכן, אונז זעמער אביסל פארן פאר רמב"ם'דיג, יא, אונז געבן נישט אזא חשיבות זאכן וואס איז די זאכן, יא, אבער אפשר דארף מען יא געבן אביסל א חשיבות מער צו די זאכן, א ארון איז כאילו די פלאץ זאגט דא רוט די שכינה, so אין די צורה וואס מ'מאכט represent אסאך זאכן, דער רמב"ם אליינס גיבט ביאור וואס represent די כרובים, וואס represent דאס, די בדים, די בדים, יא, און די לוחות אינווענדיג, די צירים, די זר זהב, אביסל מין אריינצוגיין אין דער וועלט און כאפן. די עצם עסק אין דעם, ווען מען איז עוסק כאטש אין דעם, אביסל טריי אריינצוגיין אביסל אין די וועלט, יא, עס איז נישט אונזער וועלט, זעמיר זייער פרעמד פון די סארט מין, פון די סארט מין וועלט, אין א געוויסע סארט מין וועג, איך זאג אז נישט, זעמיר נישט פרעמד, און איך זאג עס אין א קיצונישע וועג, זעמיר נישט פרעמד ווען אונז בויען אונזער הויז פונקטליך וויאזוי ס'זאל אויסזען מיט די דעזיין און די זאך, נאר ווען מען קאנעקט עס אביסל צו רוח האט עס א משמעות פון א ארון, פון א זאך, פון אלעס, יא, מען דארף עס נאר וויסן וויאזוי עס אנצוקוקן אויף די זאכן, איך זאג נאר, אבער ס'איז אונז פרעמד ווייל כאילו זאגן מיר אזוי דינט מען גאט, און איי דו דינסט דיך אליינס א גאנצן טאג אזוי, יא, אז אפשר קאנעקסטו אביסל רוחניות צו דעם וועסטו האבן די בית המקדש ביי דיך אינדערהיים, יא, אבער דאס איז די נקודה. ודי לחכימא ברמיזא. איז די, זאגט די גמרא דאס איז דברי ר' מאיר, רבי יהודה אומר, רבי יהודה זאגט, באמה בת חמשה טפחים, רבי יהודה האלט אז די מידות פון די כלי המקדש, יא, און עס אינקלודינג די ארון, יא, דרך אגב ס'נישט אזוי פשוט די ארון הייסט פון די כלי המקדש על כל פנים, באט דאס האבן מיר גערעדט אין יומא, באט למעשה רבי יהודה האלט אז נישט נאר די מידות, די מידות פון די בנין דאס איז טאקע דאס איז טאקע זעקס טפחים, אבער די מידות פון די כלי המקדש איז פינף טפחים, רבי יהודה אין סוכה, סאו לויט דעם מאכט ער די חשבון אזוי, איז לוחות איז ארכן ששה ורחבן ששה ועוביין שלשה, און ממילא און מונחות באורכו של ארון, כמה לוחות אוחזות באורכו של ארון, 12 טפחים. יעצט וויפיל איז איבערגעבליבן לויט אים? יא לויט אים איז אויסגעקומען אז די גאנצע לענג פון די ארון איז געווען 12 און א האלב טפחים, יא, 12 און א האלב טפחים, יא, און די הייכקייט און די ברייט איז געווען זיבן און א האלב טפחים, יא, דאס איז אנדערש ווי די חשבון לויט ר' מאיר, יא, ווייל לויט אים רעכנט מען א אמה פון פינף טפחים, יא, איז די און די לוחות האט די זעלבע measurements, יא, סאו וואס בלייבט איבער נאכן לייגן די לוחות אין די לענג, ווייל דאס איז די פלאץ די זייט וואס איז דא מער פלאץ ווי צו לייגן אין די ארון, נשתייר שם חצי טפח, בלייבט איבער א חצי טפח וואס איז בעצם צוויי אצבעות, איז לצורך די ווענט פון די ארון, אצבע לכותל זה ואצבע לכותל זה. פנסת ארון לאורכו, יא, ער האט נישט קיין פלאץ וואו צו לייגן ספר תורה אין די זייט. פנסת ארון לאורכו, צא ופנת ארון לרחבו. כמה לוחות אוגדות בארון, שישה טפחים. וויפיל איז דאס לוחות תופס אין די ארון? זעקס טפחים. נשתייר שם טפח ומחצה, הוציא מהן חצי טפח, אצבע ומחצה לכותל זה, ואצבע ומחצה לכותל זה. רשי זאגט מ'זאל גורס זיין אצבע לכותל זה ואצבע לכותל זה, נישט אצבע ומחצה. ווייל רשי מאכט א חשבון וועלכע מין אצבעות מ'רעדט, עיין שם ברשי, נשתייר שם טפח שבו, וואס האט מען געטון מיט די טפח וואס איז איבערגעבליבן, שבו עמודים עומדים, דארט האט מען געהאט עמודים של כסף, זילבערנע עמודים, זילבערנע poles, האט מען געהאט, איז געלעגן, איז געלעגן די ארון, וואס איז די געדאנק פון די poles, יש אומרים די poles זענען די poles פון די ספר תורה, אזוי האט מען געשמועסט דארף מען צוויי מיני ספר תורה, אויף די ריטב"א, אנדערע, תוס' איז משהו אנדערש, תוס' איז משמע אז תוס' ברענגט עס נאך מער אריין אין די אמאליגע וועלט, איך זאל ארויסברענגען, ווייל די ריטב"א זאגט מער פראקטיש, די צוויי עמודים זענען, באלד זען ווי די ספר תורה איז געלעגן, ספר תורה איז געלעגן אינדערויסן האט רבי יהודה, אבער כאילו די poles אזוי ווי מ'קען אראפנעמען ארויפלייגן, ס'איז אזא מין זאך, באט די תוס' לערנט אביסל אנדערש, תוס' לערנט שבין העמודים עומדים נר לרבינו תם, די סימן להמרת ישראל היו די עמודים. ווער ס'קען זיך אימעזשינען ודל המבין, דו האסט די casket די ארון וואס גייט, און אויך דא די מענטש שטייען אין די זייט מיט די הויכע poles מיט די, עטס האט געזען אזעלכע ווידיאוס שוין, און מיט די הויכע זילבערנע שטעקענעס און זאכן, דאס איז א סימן להמרת ישראל, יא דאס איז די צורה, דאס איז די אמאליגע צורה, דאס איז פאקט, יא, אונז האבן נישט קיין בית המקדש אבער דאס איז די צורה. אין די ארון? אין די ארון, אין די ארון, יא, הערשי דו ווייסט וואס איך זאג, יא, סאו דאס איז די צורה, און רבינו חננאל טענה'ט זאגט. ס'איז א סימן להמרת ישראל היו, ולא עשאן של זהב שלהזכיר מעשה העגל, דאין קטיגור נעשה סניגור, ממילא איז געווען של כסף. אקעי. שנאמר אפריון עשה לו המלך, ווי זעט מען דאס? אפריון עשה לו המלך שלמה מעצי הלבנון עמודיו עשוי כסף רפידתו זהב מרכבו ארגמן תוכו רצוא זהבא, יא. שוין. און דער מדרש דרש'נט שיר השירים ס'גייט ארויף אויף די ארון. אקעי פיין. זאגט די גמרא וארגז ששגרו בו פלישתים דורון לאלהי ישראל, מען ווייסט דאך ווייסט דאך אז די אין ספר שמואל ווייסט מען דאך אז זיי האבן גענומען פון די אידן די ארון, די אידן האבן גענומען די ארון צו מלחמה די פלישתים, דעמאלטס די מעשה מיט בן עלי דעמאלטס אוועק, און מען האט געפאנגען די ארון, און די אייבערשטער האט געמאכט מכות גדולות דארט, און ביז זיי האבן עס צוריק געגעבן, און זיי האבן צוריק געגעבן די ארון האבן זיי צוריק געגעבן מיט א קעסטעלע, איז ווי געווען די ארגז, איז געווען מונח מצידו, האט מען עס געווען האט מען האט עס געקיפט און ס'איז געווען געלעגן אין די זייט פון די ארון, שנאמר את כלי הזהב אשר שויתם לו עשן תשימם בארגז מצידו ושלחתם אותו והלך ועליו, און אויף די קעסטעלע אין די זייט איז אזוי ווי א מדף אזוי ווי א shelf איז ספר תורה מונח, דארט איז געלעגן די ספר תורה, איז יעדער מסכים מ'דארף א ספר תורה, שאלה איז געווען אינעווענדיג אינדרויסן, עס איז דא פיל מיט סימבאלישע זאכן די אלע זאכן צו רעדן אבער שנאמר לקוח ספר התורה הזה ושמתם אותו מצד הארון ברית השם, מצד הוא מונח ולא בתוכו, יא, און מה אני מקיים. אין בארון רק, לרבות איז אז משמע דא נאך עפעס אין די ארון, לרבות שברי לוחות, אז די לוחות וואס משה רבינו האט צובראכן, יא, איז איז שהיו מונחים בארון זענען אויך געלעגן אין די ארון, יא, אויך געלעגן אין די ארון, יא, דו ווייסט אז א מחלוקת ראשונים צו צו די זאך איז געווען ערשט, די זאך אז שברי לוחות מונחים בארון איז געווען ערשט אין בית המקדש, אבער אבער ס'קען זיין ביי אידן אין מדבר האבן געהאט צוויי ארונות, יא, שיטת רש"י, די רמב"ן דינגט זיך, יא, בעצם ס'איז מחלוקת בעצם אין סוטה, בעצם צוויי מאן דאמרים, יא, אבער יעצט נישט אריינגיין אין די פרט. על כל פנים זאגט די גמרא, אין בית המקדש איז זיכער אזוי געווען, אז די שברי לוחות איז געלעגן דארט, ואי סלקא דעתך, זאגט די גמרא יעצט, יעצט גייט די גמרא צוריק א קשיא פון די ברייתא אויף רבי, ואי סלקא דעתך ספר תורה היקפו שישה טפחים, אז די סירקאמפרענס ספר תורה דארף זיין זעקס טפחים, איז מכדי אונז האבן דאך א כלל, כל שיש בהיקפו שלושה טפחים, יעדע זאך וואס דו האסט, דו נעמסט א בענדל, יא, און סירקאמפרענס פון דעם איז דריי טפחים, איז יש בו רוחב טפח, האט א רוחב פון א טפח, און ממילא, וכיוון דלאמצעיתו ניגולל, וויבאלד דער ספר תורה איז מען דאך גולל לאמצעיתו, ממילא מיט דעם מאכט מען דאך צוויי poles, יא, צוויי עמודים, איז נפיש ליה מתרי טפחי, ווערט די ברייט, איז אויטאמאטיש איז עס ברייטער פון צוויי טפחים, ווייל ס'איז דא רווחא דביני ביני, ס'איז דא עפעס א ריווח צווישן די צוויי עמודים, יא, ס'איז אנדערש ווי א, ווען ס'איז גולל אויף איין וועג האסטו די גאנצע זאך גולל זיין, דא אויטאמאטיש האסטו מער פון צוויי טפחים, ממילא בתרי פשחי היכי יתיב, וויאזוי האט געקענט ליגן ספר תורה לויט ר' מאיר אין די ארון, א פלאץ וואס איז נאר ברייט נאר צוויי טפחים, יא, ס'גייט אויטאמאטיש זיין מער, יא, און די אמת איז אזוי אינטערעסאנט ווייל די גמרא רעכנט דא אויס יעדע קליינע פרט, אבער אונז ווייסן זיך אז כל שיש בהיקפו שלושה טפחים יש בו רוחב טפח זאגט שוין תוס' אין סוכה אז ס'איז נישט אזוי מדויק, יא, סאו און דא רעכנט מען עס אויס מדויק, סאו וואס? ניין סאו נארמאל זאגט מען ס'איז בקירוב, אזוי זאגט תוס', די חזל האבן גענוג געהאט צו מאכן בקירוב, אבער דא די פראבלעם איז דו רעכנסט אויס יעדע קליינע פרט אין די space און דו ברענגסט א כלל וואס די כלל, כ'האב נישט קיין תירוץ אויף דעם, ברענגסט א כלל וואס די כלל איז נישט מדויק, יא ווייסט איך מיין, אין א פלאץ וואס דו רעכנסט, סאו אדער האט פשט זיי האבן יא געהאלטן אז די כלל איז מדויק, אגב אונז ווייסט מען היינט אז נישט, אבער כ'מיין אין יענע דעמאלטסדיגע צייט איז געווען אנגענומען אז די כלל איז א כלל מדויק, איך ווייס נישט. זאגט די גמרא, אמר רבי אחא בר יעקב, רבי אחא בר יעקב האט געזאגט אז, אין אנדערע ווערטער די גמרא וואלט טענה'ן, בהכרח מוז זאגן אז די היקף פון ספר תורה איז ווייניגער ווי זעקס טפחים, ממילא קומט אויס אז זיין רוחב וועט זיין ווייניגער ווי צוויי טפחים, און ענטפערט די גמרא, אמר רבי אחא בר יעקב, ספר עזרה לתחילתו נגולל, אז ס'איז אנדערש, די ספר וואס מ'האט אריינגעלייגט אין ארון, און ס'ווערט אנגערופן ספר עזרה, און רש"י מסביר פארוואס הייסט עס ספר עזרה, ווייל ספר שכתב משה ובו קורין בעזרה פרשת המלך בהקהל וכהן גדול ביום הכיפורים, יא, דאס האט תוס' געפרעגט פריער, וויאזוי קומט מיט וואסערע היתר האט מען אריינצוגיין אין קודש הקדשים עס צו נעמען, אבער קודם דאס האט רש"י לערנט ס'איז functional די ספר תורה, די ספר תורה איז דא איז געווען אנדערש, אנדערש ווי נארמאל ביי ספר תורה האט צוויי עמודים, די ספר תורה האט נאר געהאט איין עמוד, יא, און ממילא איז די רוחב נישט געווען מער ווי צוויי טפחים, ווייל די טענה איז געווען אויב מען איז גולל צוויי זייטן בלייבט אייביג איבער אביסל מער space, ווייל עס איז נישט די זעלבע זאך ווען ביסט גולל פארמאכסט עס אינגאנצן, און ממילא ווי דא די פלאץ, אבער יעצט זאגן אונז ניין אז דא די ספר תורה איז אנדערש, וואס טאקע דער הסבר פארוואס די ספר תורה אנדערש, נארמאל ספר תורה האט צוויי עמודים איז איין עמוד, דא דארף מען אריינגיין מער, וואס די טעם פון די צוויי עמודים צו פארשטיין פארוואס די ספר תורה איז אנדערש, דאס האט נאר איין עמוד. זאגט די גמרא ואכתי תרי בתרי היכי יתיב, יא, נאך אלץ איז שווער צו פארשטיין, וויאזוי קענסטו אריינלייגן אויב ס'איז פונקטליך די measurement, ס'איז זייער שווער, דו שטופסט אריין, שטופסט ארויס, וויאזוי לייגסטו אריין, ס'דארף זיין א טראפ, א טראפ ברייט, א טראפ מער space ווי די זאך אליינס, אויב די זאך אליינס פארנעמט פונקטליך די צוויי טפחים, דעם ענטפערט די גמרא אמר רב אשי דכרך ביה פורתא וכרכיה לעיל, פשט איז אז מ'האט געמאכט אזוי, זיי האבן קודם עס צוזאמגענומען אזוי, יא, וואס? יא, נאכדעם האט ער געמאכט אזוי, but מ'האט נישט כורך געווען אינגאנצן, יא, לאמיר זען מיט א picture זייער אינטערעסאנט ווייל די גמרא זאגט דאך אויך מקום הארון אינו מן המידה, דא fit מען אריין יעדע. יא יא יא, מ'מאכט אזעלכע צוויי קליינע כריכות אזוי, יא. איז די מקום הארון אינו מן המידה רעדט אויף דעם אזוי ווי ער האט געזאגט, נישט אין הכי נמי, דא דאס איז זייער funny, מצד אחד אין א געוויסע וועג קען זיין ס'רעפרעזענט טאקע די נקודה, מצד אחד וויל מען זאגן מקום אינו מן המידה, מצד שני וויל מען זאגן אז ס'איז יא realistically, inside איז realistic, אלע זאכן קען מען אריינגיין, ס'איז זייער אינטערעסאנט ווי אזוי זייער גוט געזאגט, מצד אחד אויף די space פון די ארון ווי די ארון ליגט זאגן חזל ס'שטימט נישט מיט measurements, אבער אין די ארון אליין שטימט יעדע measurement, יא ס'איז זייער אינטערעסאנט, עפעס ווילן זיי זאגן, אין א געוויסע וועג איז עס אזוי ווי א anti צו יענע גמרא, און ס'קומט נישט א anti, ס'קומט זאגן די צווייטע צד שבו אביסל פון די זאך, יא, שזאגט די גמרא, ואכתי, זאגט די גמרא, רב יהודה מקמי דלייתו ארגס, פאר מ'האט די פלישתים האבן געברענגט די ארגס ספר תורה היכי הוה יתיב, ווי איז עס געלעגן, זאגט די גמרא, דף הוה נפיק מיניה, ס'איז ארויסגעגאנגען א ברעט פון די ארון, ויתיב עליה ספר תורה, דארט האט געלעגן ספר תורה, און ר' מאיר האי מצד ארון מאי עביד ליה, וויל ער מסביר זיין די ווערטער אז ס'איז מצד ארון, משמע אז ס'איז נישט געלעגן אין די ארון נאר אין די זייט, ההוא מיבעי ליה דמנחי ליה מצד, פשט איז אז ספר תורה ליגט אין די זייט, טייטש איז אין די זייט לעבן די ווענט אין די ארון, סאו ולא מתני ביני לוחי, נישט אז מ'קען עס לייגן צווישן די צוויי לוחות, זעט מען קלאר אין די גמרא ס'איז צוויי עקסטערע לוחות, אפשר קען לייגן ספר תורה אינמיטן, ניין, דאס מיינט מצד, אלא לעולם בגויה מן הצד, ס'מיינט אינעווענדיג אין די זייט, אבער נישט אינדערויסן פון די זייט, יא, זאגט די גמרא. לר' מאיר עמודים היכא הוו קיימי, ווי געלעגן די עמודי כסת, ס'איז נישט געווען קיין פלאץ אין די ארון, אמר רבא בראי אינדרויסן, ולר' מאיר שבעה לוחות דמונחים בארון מנא ליה, ווי ווייסט ער, ער לערנט דאך ארויס פון אין רק בארון, ער לערנט דאך ארויס אז די ספר תורה, נפקא ליה מדרב הונא, דאמר רב הונא מאי דכתיב, שטייט אין פסוק דארט אז דאס רעדט אין די ארון אין שמואל אשר נקרא שם שם השם צבקות יושב הכרובים עליו, וואס איז דער געדאפלט די ווארט שם, יא, מלמד שלוחות ושבעה לוחות מונחים בארון, ס'קומט אונז לערנען אז וואס? אז די לוחות און די שבעה לוחות וואס דער מהרש"א זאגט אז די לוחות זענען מעשה ידיו אותיות של שמו יתברך, ביידע זענען אין די ארון. ואידך און רבי יהודה וואס דינגט זיך אויף ר' מאיר און האלט אז מ'לערנט עס ארויס פון אין בארון רק, וויל ער מסביר זיין די דאפלטע שם שם, הוא מיבעי ליה לכדרבי יוחנן, און דא גייט מען צולייגן נאך מער וואס האט זיך געטון אין די ארון, מער די חלק ה mystical פון די ארון. דאמר רבי יוחנן ברבי שמעון בן יוחאי מלמד שהשם וכל כינויו, די שם המפורש מיט אלע כינויים פון די שם מונחים בארון, אין די ארון געלעגן די לוחות, די ספר תורה, די שמות, דאס איז געווען אונזער weapon, אפילו מ'איז ארויסגעגאנגען מלחמה איז מען ארויסגעגאנגען מיט דעם, יא, ס'איז געלעגן די אלע, די אלע, די אלע scary זאכן, ואידך נמי, אלע הייליגע זאכן, ואידך נמי, ממקום, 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 מ'זאגט, את מקדשו תיראו, וואס איך מיין זאגן scary, ואידך נמי מיבעי ליה להכי, לויט ר' מאיר דארף זיך אויך האבן די דרשה, ממילא ווי ווייסט ער אז שבעה לוחות מונחים בארון, אין הכי נמי, אלא שבעה לוחות מונחים בארון נפקא ליה מדתני רב יוסף, רב יוסף האט געלערנט, תני רב יוסף שטייט אין תורה, די דרשן די פסוקים שטייט ואכתב על הלוחות הדברים אשר היו על הלוחות הראשונים אשר שברת ושמתם בארון, אשר שברת ושמתם מלמד שהלוחות ושבעה לוחות מונחים בארון, אז די דרשן די סמיכות הפסוקים אשר שברת ושמתם אז די אפילו דאס וואס איז צובראכן דארפסטו אויך אריינלייגן אין די ארון. די גמרא ואידך, וואס טוט רבי וואס דרשנט ער פון די סמיכות? הוא מיבעי ליה כדריש לקיש, דאמר ריש לקיש, אשר שברת דרשנט מען אמר הקדוש ברוך הוא למשה יישר כח ששברת, אז יישר כח אז דו האסט צובראכן די לוחות, ווייל קירצו ווייל פשט איז אז אז ווי רש"י איז מסביר, ס'קומט אונז צו לערנען אז דאס איז איינע פון די זאכן וואס משה רבינו האט געטון מדעתו, און דער אייבערשטער האט אים נישט געהייסן צוברעכן די לוחות, ער האט אליינס פארשטאנען אז ס'קומט זיך זיי נישט קיין לוחות אין אזא מין מצב, און דער אייבערשטער האט מסכים געווען על ידו. יא, פיין. נאר תנו רבנן. יעצט גייט אריין די ברייתא און די ברייתא איז מפרש די סדר פון די ספרי נביאים. די סדר פון די ספרי נביאים. איז דא וויכטיג מיר ארויסצוברענגען א פשוט'ע נקודה קודם כל במציאות הדברים. בעצם, אין א געוויסע מין וועג, גייט דא שטיין די סדר, עס גייט אויך שטיין ווער זענען די מחברים פון די ספרים, יא. און דאס לייגט אונז אריין אין, אין, מ'זאגט אין א dangerous פעלד אין א געוויסע סארט מין וועג, יא. אבער איך וויל ארויסברענגען א געוויסע נקודה ווען מ'גייט צו צו די גמרא. באלד איך אביסל מער מאריך זיין מיט דעם, אבער איך וויל ארויסברענגען א געוויסע נקודה. נקודת הדברים איז אזוי, אויבן אויף קוקט איינער אן די גמרות אזוי ווי, אזוי ווי, okay, זאגט אזוי ווי, די גמרא וויל זאגן זייער, נישט גמרא זאגט, גמרא זאגט אונזער, אונזער narrative, ווער האט געשריבן די ספר, די ספר. איך וויל מ'זאל קוקן די גמרא אביסל א אנדערע בליק ווען מ'לערנט די גמרא. בעצם, בעצם דארף מען פארשטיין א געוויסע, א געוויסע נקודה. בעצם, ווער ס'קוקט אריין אין, אין תנך ווייסט אז, אז, באלד וועט מען זען מער די חילוק פון תורה נביאים און כתובים. אבער בעצם די נביאים ראשונים, און אזוי אויך די תורה, רעדט בגוף שלישי, רעדט בגוף שלישי, ס'רעדט נישט בגוף ראשון, יא, ס'איז נישט אזוי ווי די נביאים אחרונים, ירמיה מיט ישעיה, יחזקאל, די נביאים אחרונים, וואס זיי רעדן בגוף ראשון, בגוף ראשון, און מה שאין כן די נביאים ראשונים, אזוי אויך די תורה, רעדט בגוף שלישי, אפילו ווען משה רבינו רעדט זיך אליינס, הייבט זיך קודם אן וידבר משה את כל דברים האלה, יא, בספר דברים, נאכדעם רעדט ער בגוף ראשון, אבער וואס האט זיך אנגעהויבן א בגוף שלישי, איז כאילו דא עפעס א דריטע party איינער וואס שרייבט עס און איינער לייגט אראפ די זאך. דאס איז א פשוט'ע חילוק וואס איז דא צווישן די נביאים ראשונים און די נביאים אחרונים, ער זאגט די תורה, די נביאים ראשונים אויף געוויסע וועג זענען א המשך פון די תורה מיט די נקודה, יא, און די נקודת הדברים איז אז בעצם קומט אויס דא דא א anonymous מחבר, יא, ס'איז anonymous. ס'איז דא אן anonymous איינער וואס האט עס געמאכט, ס'איז דא עפעס א דריטע party anonymous מענטש, נישט מענטש, אן anonymous מחבר יא, אויף די אויף די טעקסט יא, אנדערש ווי ווי דארטן ווי מ'רעדט בגוף ראשון איז איז מן הסתם איז ער דער מחבר יא, וואס דארף איך טראכטן אנדערש יא, אבער דא שטייט נישט, די פסוק פארציילט אונז נישט יא, פסוק פארציילט אונז נישט. יעצט איך וויל ארויסברענגען א געוויסע נקודה, די פסוק פארציילט אונז נישט ווער דער מחבר פון די טעקסט איז, באלד וועט מען זען וואס חזל זאגן, אבער די פסוק פארציילט אונז נישט ווייל ס'איז נישט אזוי וויכטיג צו פארציילן, דאס וויל איך ארויסברענגען, א וויכטיגע נקודה, דאס אז אונז וויל מען היינט וויסן ווער האט עס געמאכט, איז א חלק פון התפתחות פון יומעניטי אזוי ווי התפתחות אין זאך אז אנגעהויבן צו קוועשען די מין שאלות, ווער האט עס געשריבען, עס איז די היסטארישע מינע שאלות איז נישט קיין שאלות וואס אין די אמאליגע וועלט האט מען אין די ענשענט וועלט האט מען בכלל געפרעגט די שאלות, די טעקסטן זענען געווען טעקסטן וואס זענען געווען אנגענומען אין די פאלק און וואס די טעקסטן פארציילן די היסטאריע און ס'קומט נישט אריין די נאמען שם המחבר, שם המחבר וואס האט א ניד קודם כל סתם צו וויסן די היסטארישע חלק און אויך א ניד צו וויסן די נארמאטיווס, צו די הלכה איז כמותו צו נישט דארף מען וויסן ווער ס'זאגט עס, איז אבער א שפעטערדיגע זאך, אין די אמאליגע וועלט, די אמאליגע ספרים האבן נישט קיין שם המחבר, די ספר איז געשריבן אנאנימי, די שם המחבר איז א שפעטערדיגע זאך, איז מער א שפעטערדיגע התפתחות יא, וואס די שאילתות רבי האי גאון האט אויך נישט קיין שם המחבר יא, רבי האי גאון האט שוין א שם המחבר, זאג רבי סעדי' גאון האט שוין א שם המחבר, אבער ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט קיין, ס'איז נישט געווען די וועג צו בכלל. ס'איז נישט, ס'איז נישט געווען וויכטיג, דאס טאמער ס'איז גענוג גוט, איז, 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 די, אסאך מאל זאג איך, די, אסאך מאל זאג איך, די, אונז האבן א געוויסע קאנשעסנעס, א געוויסע תודעה אויף געוויסע זאכן וואס איז נישט געווען אמאל, יא די תודעה, דאס איז א פאקט, ס'איז א פאקט, ווער ס'וויל זיך דינגען זאל זיך דינגען, אבער זאל זיך דינגען מיט די מציאות, באט דאס איז א פאקט אז ווי מער מען ווערט, מען ווערט, בעסער וואלט איך זאגן א גוטע נוסח, ווי פנחס קאריצער זאגט, ווי מער מען ווערט נענטער צו ביאת המשיח, איז פלוצלינג, קודם גייט מען ווייטער און ווייטער פון די אלע גילויים און זאכן, און מען הייבט אן זען די לעכטער, יא, וואס פון די ביאת המשיח, יא, מען הייבט שוין אן צו קומען צום שטאט, יא, אינגאנצן צו די שטאט, די גאנצן דעסטענעישן, יא, ס'דא זאכן, פארשטייט זיך אליינס אז ס'איז כעננות על גבי ענק, און ווען נישט די פריערדיגע, איך זאג עס נישט סתם אלס א ווערט, ס'איז טאקע אזוי, יא, ס'איז נישט קיין חכמה צו קענען דאס, אבער מען דארף וויסן די נקודה, סאו, איך זאג ארויסברענגען איז, בעצם. די עצם שאלה מען הייבט אן צו פרעגן ווער האט עס געשריבן, חזל זענען די ערשטע חוקרים, די ערשטע חוקרי המקרא זענען חזל, יעצט דו ווילסט זיך יעצט דינגען מיט זייער מהלך, איז איך איך וויל נישט, איך איך בין איינער וואס איך גלייב וואס חזל זאגן, נישט איך גלייב חזל זאגן, נישט אלע זאכן זענען מסורת און זאכן, אסאך זאכן זענען נישט קיין מסורת, אסאך זאכן וואס זענען אליין צוגעקומען, ווייל איך בין נאמן צו די ווערטער פון חזל, ביי אונז איז נאמנין עלינו דברי חזל, און אז פארשטייען מיר נישט, איז כדאי כי מכם, מען דארף זיך מער מוטשען און מער מוטשענען, אבער קודם צו פארשטיין, חזל זענען די ערשטע וואס עפענען די קען אוו ווארמס, ווען נישט זיי, מהיכי תיתי, זיי זענען די, אין די תורה שטייט נישט אין קיין שום פלאץ נישט יא, ביסט אוועקצושטעלן יא אין די תורה, די תורה איז נישט פיל וויכטיג, אין נ"ך הייבט שוין יא צו שטיין, תורת משה, תורת משה, תורת משה, יא, אלה הדברים אשר דיבר משה שטייט נישט אז עס איז תורה, די גוף שלישי פארציילט, אזוי ווי מען פארציילט די דרשה פון בלעם, פארציילט די דרשה פון משה, די תורה, שטייט נישט אז די גאנצע תורה איז משה רבינו, יא. שטייט נישט אז תורה משה, בראשית איז משה רבינו, איך וויל ארויסברענגען א געוויסע נקודה, חזל האבן געעפנט די חזל האבן געעפנט די מחקר, זיי זענען די ערשטע חוקרים, איך וויל זאלסט כאפן גוט וואס איך זאג יעצט, איך אין אנדערע כיתות אין כלל ישראל האט מען נישט האט מען נישט געקוועשענט אזעלכע שאלות, מען האט נישט געקוועשענט נישט געקלערט, חזל אבער זענען זענען די ערשטע חוקרי המקרא, די ערשטע חוקרי המקרא וואס? זענען די ערשטע חוקרי המקרא אין יעדע נושא, סיי אין דעם, נאכדעם דא אסאך סתירות וואס מ'זעט אין די תורה, יא. זיי זענען די ערשטע וואס קומען אויף מעטהעס, שני כתובים המכחישין זה את זה, עד שיבוא קץ המשיח ביניהם, זיי זענען עומד אויף די אלע שאלות, די אלע שאלות וואס מען מיינט במשך דורות אז די גרויסע חכמים זענען געקומען און געפרעגט אין דעם, אלע שאלות וואס דו אלע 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 האבן שוין חזל געפרעגט, אלע שאלות, יעצט די חכמים ווייסן נישט אז חזל האבן עס געפרעגט, און זיי קומען אויף מיט מעטהעס, בסדר חזל חזל האבן זייערע אנדערע מעטהעס, דו ווילסט שוין נעמען, אקעי בסדר, איז דא חזל'ס מהלך. אבער די פוינט איז, חזל זענען געווען אויף צו די אלע נקודות, דאס איז נישט סתם געזאגט ווייל סתם ווייל איך גלייב אזוי, נאר מען קען עס דורכגיין, מען קען דורכגיין דאס און מען קען עס דורכגיין און זען ווי חזל און שפעטער די ראשונים זענען געווען אויף צו אלע נקודות, ס'איז נישט געווען קיין נייע זאך, און אמת איז אז די גאנצע מאוומענט פון ביקורת המקרא וואס וואס מען באלד אביסל געבן א שטיקל סקירה, ס'איז כדאי אסאך מאל צו וויסן די ווייסט צו וויסן אויף די אביסל אויף די וועלט וואס איז די וואס וואס די גאנצע השתלשלות פון דעם. און למעשה, למעשה די גאנצע מאוומענט קומט בעצם אויך פון פון אונז, דאס הייסט ס'קומט בעצם פון אן אבן עזרא, שפינאזע איז דער ערשטער וואס רעדט פון ביקורת המקרא און ער הייבט אן מיט א אבן עזרא, פארשטייט זיך ער האט נישט גוט אפגעלערנט די אבן עזרא, יא, אבער די פוינט איז די אבן עזרא בעצם עפנט עס אויף, יא, אבער איך זאג ס'איז נישט אבן עזרא, ס'איז חזל וואס עפענען עס אויף, ביי די עצם שמועס, ס'איז מוז נישט זיין קיין שמועס וואס מ'האט געדארפט בכלל דיסקאסן, וויל איך ארויסברענגען, איך מיין נישט אז מוז זיין א שמועס, חזל זענען די ערשטע וואס קלערן די שמועס, יא, זיי קלערן די שמועס. זיי האבן א קלערנדע שמועס. איך וויל נישט זאגן די ערשטע, אבער איך זאג ווייל באמת איז אז פילון אין די צייטן בית שני זאגט שוין, זאגט שוין, זאגט שוין אין צוויי פלעצער אז די תורה וואס אונז האמיר איז איז משה רבינו די מחבר פון תורה. די זעלבע זאך וואס חזל זאגן. די זעלבע זאך יוסיפוס, יוסיפוס פלאוויוס זאגט אויך די זעלבע זאך אין זיין ספר. זעה איך וואס חזל זאגן איז נישט קיין אויפגעמאכט, זיי האבן מבסס געווען וואס איז געווען אנגענומען, יא. אבער שטייט נישט אין תורה אליינס, ניין. שטייט נישט אין תורה אליינס ווייל די ווערטער וואס שטייט תורת משה. זכרו תורת משה עבדי. זכרו תורת משה מוז נישט מיינען וואס דו זאגסט, דו זאגסט אז תורת משה מיינט די חמשה חומשי תורה, אסאך מפרשים אויפן פלאץ זענען מסביר אנדערש וואס תורת משה מיינט. אין די תורה אליין שטייט נישט קיין ערגעץ אז שטייט נישט קיין ערגעץ ווער ס'האט געשריבן די תורה, דרך אגב די תורה שטייט אויך נישט, כ'וויל זאגן נאך א נקודה, און איך וויל זאגן אז ס'איז א שארפע סטעיטמענט, נישט ווייל ס'איז נישט, אוודאי, האומר אין תורה מן השמים איז אפיקורס, אבער אין די תורה שטייט אויך נישט קיין ערגעץ אז תורה מן השמים, דאס אז תורה מן השמים איז די דעה פון חזל, און פארשטייט זיך ביי אונז ביי אונז ביי אונז איז נישטא אזא זאך, איינער וואס גלייבט נישט חזל איז אפיקורס, יא, אבער די פוינט איז צו פארשטיין, אין תורה שטייט נישט, שטייט שטייט דאך אין תורה מ'איז אראפגעקומען בארג סיני, דאס איז א עם הארצישע פיקטשער, מ'איז נישט אראפגעקומען מיט קיין תורה פון בארג סיני, מ'איז אראפגעקומען מיט לוחות, מיט לוחות איז מען אראפגעקומען, די תורה איז נישט אראפגעקומען פון בארג סיני, יא, נישט אראפגעקומען פון בארג סיני, ס'איז נישט אראפגעקומען, נע, ס'איז נישט דא אזא זאך קיין ערגעץ אין תורה שטייט די תורה מן השמים, אויף די תורה וואס, דאס וואס היינט קען מען עס שוין זען אין פסוקים, חזל זאגן אונז עס, ווען חזל זאגן אונז ווערט איינער, דער רמב"ם נעמט צו איינער פון די י"ג עיקרים, נישטא וואס צו רעדן, יא, און מ'דארף, אבער פארשטייט זיך אליינס וואס מיינט תורה מן השמים, דא כל מיני דרכים כל מיני מהלכים מסביר זיין יעדע זאך, יא, אבער מ'דארף געדענקען די נקודה, די זעלבע זאך, חזל זענען די וואס זאגן אונז קלאר, און אזוי ווי זאגסט נישט דווקא חזל, מסתם שוין געווען א מסורת אין כלל ישראל, זעסט דאך פילון זאגט די זעלבע זאך, ער האט נישט געקענט די עולמו של חזל, ער וואוינט א איד אין בית שני, ער וואוינט ער וואוינט ער וואוינט ער וואוינט אין ער וואוינט אין אין אלכסנדריה אין מצרים אין אידזשיפט, און די זעלבע זאך זאגט יוסיפוס פלאוויוס איז אויך נישט געווען מי יודע מה מ'זאגט אזוי ווי יא, איז אלע זאגן די זעלבע זאך, אבער דאס איז א אבער די נקודה איז דאס שטייט נישט אין תורה, חזל זאגן אונז אז אז די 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 אז אז משה רבינו איז געווען די כותב פון די תורה, אקעי? און איך וויל נאר ארויסברענגען נאך א נקודה, די חזל זענען דא עוסק אין סדר, וואס די סדר פון תנך איז, אין א געוויסע וועג, מה זה משנה? וואס איז משנה די סדר פון תנך? וואס איז משנה? קודם כל וואס יעצט האט זיך אנגעפאנגען די שאלה סדר פון תנך ביי חזל? מען דארף פארשטיין ס'איז אויך א חלק, אמאליגע צייטן ווילאנג ס'איז נאכנישט געווארן, אין די אמאליגע וועלט איז נישט געווען מעגליך בכלל רעדן פון סדר, קוים וואס געקענט שרייבן א גאנצע ספר אויף פארמעט, די פארמעט איז געווען צו דיק און מען האט נישט געקענט, ס'איז געווען צו העווי, שפעטער איז געווארן א התפתחות אין די היסטערי פון קלף, און קלף אנפאנג צו קענען מאכן קלף זייער דינע קלף, האט זיך געקענט אויסקומען זיי קענען שרייבן אפאר ספרים צוזאמען, דא הייבט זיך שוין די שאלה, נו וואס די סדר? וואס די סדר? ווילאנג פארדעם איז געווען א קליינע ספר דא א ספר דא, אפילו אין די תורה, תורה זעט מען דאך אז עס איז געווען אסאך ספרים, יא תורה זאגט זאת תורה, פשטות אויב מען האלט מגילה מגילה ניתנה, זאת תורת המצורע, זאת תורת החטאת, ס'איז געווען אזוי ווי א צוזאמשטעל, תורת החטאת, תורת המצורע, תורת הדאס, תורת היענץ, יא, יא, איז. וואס שטימט נישט? אז ווי דיק די ספר תורה קוקט אויס אז מען נוצט יא. ניין זיי זענען שפעטער אויף די אבער זיי זענען מפריע באט די פוינט איז באט די פוינט איז איין נקודה די פוינט איז אז דאס איז א התפתחות די עצם זאך אז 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 מען קען היינט מאכן אויף קלף יא האבן אפאר ספרים סאו יעצט הייבט זיך אן די שאלה אקעי סאו וואס איז די סדר איז איך וויל נאר זאגן אסאך מאל דאכט זיך מיר וואס איז אזוי וויכטיג די סדר וואס איז א חילוק וואס איז א נפקא מינה קודם כל ס'איז א נפקא מינה פראקטישערהייט ווייל ניין ס'איז א נפקא מינה פראקטישערהייט ווייל ווייל ס'איז אנדערש ווי די אונז האבן היינט אונזערע ספר יא, טאקע נישט קיין נפקא מינה, אקעי קענסט קוקן אקעי ישעיה הושע וואס איז חילוק פון די סדר, ווען עס איז דא אנקומען א ספר מיט א קלף, טאמער מ'זאגט נישט קיין סדר יא, וויאזוי ווייס איך ווי צו מישן, מ'דארף האבן א סדר, עס איז קודם פראקטיש אהין, די רגע האסט אפאר ספרים מוזטו האבן א סדר, ס'איז אלף יא, מוזט האבן א סדר, די צווייטע זאך איז, די צווייטע זאך וואס איך מיין אויך, אז ניין, ס'איז דא א געוויסע עסטעטיקא צו גיין דן זיין, אזוי האב איך פריער געזאגט, יעדע זאך. וואס זיין די סדר? אז אז איך טראכט צו מיר אמאל, כ'האב אמאל גערעדט צו איינעם וואס איז א גרויסע עורך, יא, וואס איז א גרויסע עורך, און און מ'שיקט אים א ניוזלעטער, א ניוזלעטער, מ'שיקט אים מאמרים, יא, האט ער מיר געזאגט, זיין וועג איז, זאגט ער, וואס מאכט די סדר? וועמענס מאמר לייגט ער פארדעם לייגט ער נאכדעם, יא? אונז מיינט ס'איז מה בכך, ס'איז נישט מה בכך, וועלכע סדר מאכט ער? סאו ער מאכט מיט די אלף בית, זאגט ער מיין, זאגט ער די צווייטע עורך, ער האט נישט ליב די אלף בית, ער זאגט ניין, מ'דארף מאכן א סדר, מען דארף מאכן א סדר, אסאך מאל קען מען מאכן די לענגערע מאמרים פארדעם די קערצערע נאכדעם, אדער דארף קוקן ווער זענען די בעסטע מאמרים, דארף. ס'הייסט אנדערע ווערטער ס'איז דא כל מיני וועגן צו מאכן א סדר, די זאך זענען חזל יעצט עוסק, וויאזוי מאכט מען די סדר, עטס זעהן ווי שיין חזל דערמאנען אלע מיני סברות אין סדר, און וויאזוי מען שטעלט אויס א זאך פון סדר, און דאס איז די געדאנק, איך זאג ס'איז נוגע פאר אונז אויך אין לייף, וואס מאכט אז מ'האט א סדר, דא דא טאקע אזעלכע זאגן אה מאך נישט קיין עסק וואס איך מאך סדר אלף בית, ניין ס'איז דא א פונקטליכע סדר וויאזוי צו מאכן זאכן, יא, זעהן מיר אונז אין די גמרא, תנו רבנן סדרן של נביאים איז יהושע שופטים, יא, שמואל מלכים, יא, און ירמי' יחזקיה, ירמי' ויחזקאל, ישעיה ושנים עשר, יא, מיט שנים עשר מיינט תרי עשר, יא, שטייט אז ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט, ס'איז נישט ווי אונזער סדר, ס'איז נישט ווי אונזער סדר, נישט ממש ווי אונזער סדר, יא, און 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 אונזער סדר איז נישט אינגאנצן די זעלבע ווי די סדר פון די גמרא, זאגט די גמרא. מכדי הושע קדם, הושע איז געווען פאר ישעיה, פון ווי ווייסט מען עס? ווייל שטייט פסוק אין הושע. אז תחילת דיבר השם בהושע, משמע אז הושע איז געווען די ערשטע נביא, פרעגט די גמרא וכי מהושע דיבר תחילה, והלא ממשה ועד הושע כמה נביאים היו, ואמר רבי יוחנן ניין, תחילה לארבעה נביאים שנתנבאו באותו פרק, אין די זעלבע תקופה וואס איז געווען אין כלל ישראל פיר מלכים פון די מלכי ישראל עוזיהו יותם אחז און יחזקיה, זענען אלע געווען נביאים, זענען געווען די נביאים האבן זיך געווען אין די זעלבע תקופה פון די פיר מלכים, חוץ פון מיכה וואס איז נישט געווען בימי עוזיהו אבער איז געווען בימי יותם אחז און יחזקיה, יא מ'רעדט דא פון מלכי בית דוד יא, איז די נביאים זענען געווען נביאים אין די תקופות, איז ער איז געווען פון די נביאים יא, פון די פיר נביאים איז ער געווען די ערשטע פון די פיר נביאים יא, דאס מיינט עס תחילת דיבר השם, ואלו הן ווער זענען די נביאים? הושע, ישעיה, עמוס און מיכה, יא די פיר נביאים. ממילא אויב אזוי פרעגט די גמרא קשיא ליקדמוה להושע ברישא, אין אנדערע ווערטער דא זאגט מען אז איך פארשטיי סדר דארף לכאורה זיין דארף די עלטערע יא מען מאכט א חשבון פון סדר מאכט sense יא אסאך מאל מאכט מען אזוי די עלטערע גייט ניין ניין אויף דעם זאגט די גמרא ניין כיוון דכתיב נבואתו גבי חגי זכריה מלאכי וויבאלד די נבואה פון הושע שטייט געשריבן אין ספר תרי עשר צוזאמען מיט די נבואות פון חגי זכריה מלאכי איז וחגי זכריה מלאכי בסוף ימי נביאים הוה געווען סוף פון די ימי נביאים איז חשו לבי ממילא איז געבליבן די ספר ווער איז די ספר פארשפעטיגט געווארן זיך געשריבן געווארן צוזאמען מיט זיי. פרעגט די גמרא לכתביה לחודיה לקדמיה פארוואס זאגסטו מיר אז פשט אזוי אז די סיבה פארוואס בעצם איז הושע נישט געווען ערשט ווייל הושע איז היינט געווארן part פון תרי עשר און תרי עשר זענען רוב פון די נביאות זענען נביאים האחרונים ממילא די נביאים סוף סוף פון ימי הנביאים ממילא שטעלט מען נישט צוזאם אויף דעם אויף דעם. ווייל דאס איז שוין געווען די נביאות פון חגי זכריה מלאכי איז דאך שוין געווען בזמן בית שני יא, איז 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 אויף דעם פרעגט די גמרא, פארשטיי נישט, ולכתביה לחודיה לקדמיה, מאך א אייגענע ספר פון הושע און לייג עס די ערשטע, ענטפערט גמרא ניין, איידי דזוטר מירכס, אויך א נקודה אין סדר, אז ווען ס'איז אזא קליין, וויבאלד ס'איז א קליינע ספר, אויב ס'וואלט געשטאנען, אויב ס'וואלט געווען א קליינע ספר פון זיך אליינס, וואלט עס פארלוירן געווארן, ס'איז א פיצי ספר, וואלט פארלוירן געווארן, מילא האט מען עס געמוזט מצרף זיין מיט אנדערע ספרים, די אלע אנדערע 12 ספרים זענען קליינע ספרים, האט מען געמאכט אזויווי איין ספר, און ממילא איז יעצט קענסטו שוין נישט האבן קיין טענה, יעצט באלאנגט עס שוין נישט צו זיין די ערשטע, יא? זאגט די גמרא, מכדי ישעיה קדם ירמי' ויחזקאל, ישעיה איז דאך געווען, איז דאך געווען פאר ירמי' און יחזקאל, ווייל ישעיה איז דאך געווען בימי המלך עוזיהו, און ירמי' איז געווען בזמן המלך יאשיהו, יא, אסאך יארן שפעטער, יא, און יחזקאל איז געווען בימי המלך צדקיהו. יא, עס איז ממש ממש לעבן ממש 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 סמוך נאך ירמיה, סמוך וואס? איז על כל פנים די קשיא, יא נאך יאשיהו, און ממילא און ממילא איז די קשיא איז, איז לכאורה וואלט ישעיה געדארפט זיין פארדעם, פארוואס אין די סדר איז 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 ירמיה יחזקאל, ס'איז נישט אונזער סדר, אונזער סדר איז טאקע יא ישעיה פארדעם, אבער מ'רעדט דאך יעצט מ'רעדט דאך יעצט די סדר וואס די גמרא האט געהאט אביסל א אנדערע סדר, לקדמוה לישעיה ברישא. ענטפערט די גמרא, כיוון דמלכים סופו חורבנא, וויבאלד סוף פון ספר מלכים רעדט מען פון די חורבן בית המקדש, וירמיה כוליה חורבנא, און ספר ירמיה איז עוסק אינגאנצן ענינים פון חורבן, ויחזקאל רישא חורבנא וסיפא נחמתא, ספר יחזקאל איז תחילת עוסק אין חורבן סוף פון נחמה, ישעיה כוליה נחמתא, ישעיה איז עוסק כל כולו איז עוסק בנחמה, יא, און ממילא איז סמכינן, איז דא, אזוי האט מען געשמועסט, ס'דא כל מיני וועגן צו מאכן סדר. איז אונז מאכן נישט סדר מיט די עידזש, סמכינן חורבנא לחורבנא ונחמתא לנחמתא, מען סומך די חורבן צו חורבן נחמה צו נחמה, ממילא מיר נעמען די סדר איז מלכים ירמי' יחזקאל נאכדעם ישעיה, ס'איז דא גמרא סדרן של כתובים, די סדר פון כתובים איז, רות, ספר תהלים, איוב, משלי, קהלת, שיר השירים, קינות, דניאל, און מגילת אסתר, און עזרא און דברי הימים, יא, דאס איז די סדר פון כתובים, יא, איז איז אונז ווייסט מען דאך אז. די חלוקה פון עזרא פאר צוויי חלקים, עזרא און נחמיה, איז די נוצרים האבן געמאכט, יא, באמת איז איין גרויסע ספר, הייסט עזרא, עזרא און נחמיה איז בעצם איין גרויסע ספר, און ס'איז נישט צוויי עקסטערע ספרים, יא. זאגט די גמרא, ולמאן דאמר איוב בימי משה, וואס איז דען מענטש צו זיין די סוגיא מארגן, וליקדמוה לאיוב ברישא, וואלט דאך געדארפט זיין אז איוב דארף זיין ברישא, יא? מ'גייט דאך האבן מארגן א גאנצע מחלוקת, יא, ווען איוב איז געווען, יא? פול מיט דעות ווען איוב איז געווען, איינער האלט אז איוב לא היה ולא נברא. איינער זאגט אז דאס איז די גרעסטע pain פאר איוב, נאכן אפגיין די אלע יסורים און זאכן, יא, איז זאגט ער לא היה לא היה ולא נברא, יא, שטייט דער, אזוי ווי אזוי ווי מכחיש אזוי ווי זיי מכחיש די שואה, יא, מכחיש די האלאקאוסט, יא, סא אפילו ער הייבט זיך שוין קיינמאל נישט געווען, יא, גאר אינטערעסאנט אז די אלע דעות אין די גמרא דא נעמען, די איינציגסטע וואס זאגט קיין נאמען איז אויף די מאדאמע, צורבא דרבנן, זיי האבן אים אויך געמאכט לא היה ולא נברא, איז אויך נישט איז סדרן של כתובים, רות וספר תהלים ואיוב ומשלי קהלת שיר השירים וקינות דניאל ומגילת אסתר עזרא דברי הימים, פרעגט גמרא למאן דאמר איוב בימי משה היה ליקדמוה לאיוב ברישא, ענטפערט די גמרא, ניין, אזוי ווי דו זאגסט, דו מיינסט אז די גאנצע שיכורין איז אייביג די עלטער? ניין, ס'דא אתחולי בפורענותא לא מתחילין, מ'הייבט נישט אן קיין פאנישמענט. פרעגט די גמרא רות נמי פורענות, יא אבער פורענות דאית לה אחרית האט א גוטע העפי ענדינג, יא? דאמר רבי יוחנן, למה נקרא שמה רות, שיצאה מנדבה שהרביעה האט געזעטיגט די אייבערשטער הקדוש ברוך הוא בשירות ותשבחות. ומי כתבן, און ווער האט געשריבען די ספרי פון נביאים וכתובים, יא פריער האט מען גערעדט די סדר, יעצט גייט מען רעדן ווער האט געשריבען, יא איז משה כתב ספרו, משה האט געשריבען זיין ספר, דהיינו פרשת מיינט צו זאגן חמשה חומשי תורה, ופרשת בלעם, האט אויך געשריבען די פרשה פון בלעם, דא איז א גרויסע פלא וואס מיינט געשריבען די פרשה פון בלעם, וואס איז אנדערש פון די גאנצע תורה, איז רשי זאגט די ווערטער, שווערע רשי, רשי זאגט אז נבואותיו ומשליו, אף על פי שאינן צרכין משה בתורתו וסדר מעשיו, האט עס משה אויך געשריבן. שאלה איז וואס א חילוק, וואס, כ'מיין די תורה איז, שוין פרעגט שוין די קשיא, תורה מאריך כל מיני מעשות און זאכן, יא, וואס, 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 וואס איז פשט אין די פשט פון רשי? איז דא, איז דא א געוואלד פון פשטים אויף דעם, מ'עט שוין באלד אריינגיין אלע פשטים אויף די ספר, אויף די ספר פון פרשת בלעם. ואיוב, און משה האט אויך געשריבן איוב, דא גייט מען עם הנאמר אז משה האט געשריבן ספר איוב. יהושע כתב ספרו, און יהושע האט געשריבן זיין ספר, און נאך א זאך זאגט די גמרא, דאס איז שוין, דאס איז ממש, דאס איז האב איך געזאגט, די גמרא גייט, איז opening די can of worms, מען זאגט אזוי ווי, אין א געוויסע מ, חס ושלום איך מיין נישט can of worms, איך מיין ארויסברענגען איז, די גמרא האט נישט קיין פראבלעם, ניין, די גמרא מאכט עס אויף און מאכט עס צו, אבער די גמרא האט נישט קיין פראבלעם, די גמרא איז, די גמרא איז די most honest פלאץ וואס איז דא, האט נישט קיין שום פראבלעם, רוב מאל איז דא פראבלעם וואס, וואס, די גמרא דער וואס עפנט עס אויף, די גמרא זאגט דאס וויסן, די שמונה פסוקים שבתורה, די לעצטע פסוקים אין תורה וואס שטייט די מיתה און די קבורה פון משה רבינו, יא, האט יהושע געשריבן, יא, נישט מיט דעם מארגן א מחלוקת אין די גמרא וועגן דעם, אבער האט יהושע געשריבן, די גמרא גאנץ, א מענטש זאל שרייבן זיך אליינס וימת משה עבד השם, יא, די גמרא האט נישט קיין פראבלעם צו זאגן, בעצם וואס זאגסטו יעצט, בעצם זאגסטו יעצט אז נישט די גאנצע תורה איז משה רבינו, און מארגן וועט איינער זאגן אז די פסוק איז אויך צוגעלייגט, אבער די גמרא זאגט עס, יא, די גמרא זאגט עס קודם כל, די גמרא, דעם האב איך פריער געזאגט, די אלע זאכן, די אלע methods פון די מחקר, בעצם האבן נישט געכאפט, חזל האבן, חזל האבן אנדערע, האבן אנדערע solutions, יא, באלד זעהן וואס עס שטערט פאר מענטשן, אבער זיי האבן אנדערע solutions, אנדערע זאכן, יא, פארשטייט זיך יהושע כתב ספרו, ווייל בנבואה, די אייבערשטער האט אים געהייסן זאל צוענדיגן די ספר פון, אזוי ווי יהושע געשריבן בנבואה, זאל ער צוענדיגן די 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 תורה. שמואל כתב ספרו, שמואל האט געשריבן זיין ספר שמואל, און אויך שופטים און אויך רות. שמואל האט געשריבן, רשי מסביר, וויבאלד די אלע שופטים זענען געווען פאר שמואל, ממילא איז ער געגאנגען האט ער אפגעשריבן אלעס וואס איז געשען צו די אידן, אזוי אויך מגילת רות, וואס איז געווען בזמן שופט השופטים, יא, שפוט השופטים. יעצט זאגט די גמרא, דוד כתב ספר תהלים על ידי עשרה זקנים, דהיינו, אז ער האט נישט נאר, ער דוד, חוץ דעם וואס ער איז געווען אליינס א משורר, דוד האט אויך צוזאמגענומען און געווען און ער האט אריינגעברענגט ניגונים און שירים פון אנדערע מענטשן, און דורך צען זקנים, ווער זענען צען זקנים? אט די אדם הראשון, יא, רשי מסביר, בקיצור אין רשי, רשי מסביר, ימין לכ כגון גלמו רעה עיניך ולי מה יקרו רעיך, אין קאפיטל קל"ט זאגט רשי אז דאס האט אדם הראשון געזאגט, יא, אז דאס האט אדם הראשון געזאגט, די גמרא דרש'נט אזוי מסכת סנהדרין, גלמו מיינט אז ער איז געווען א גולם און די אייבערשטער האט אים געמאכט, יא, גמרא סנהדרין דף ל"ח, יא. נאך א זאך אויך האט ער געהאט שירים פון די מלכי צדק, יא רשי מסביר אז דאס איז קאפיטל קי"י, נאמר השם לאדוני שב לימיני בכל המזמור, זאגט רשי אז דארטן שטייט אז אתה כהן לעולם אז דיברת אז דברת מלכי צדק, יא זעט מען אז דאס איז מלכי צדק'ס שירה, ועל ידי אברהם, אברהם אבינו, און רשי זאגט שטעלט צו אין די גמרא שפעטער אויף ט"ו, די גמרא זאגן אז אברהם אבינו הייסט איתן המזרחי, יא, און נאכדעם איז דא ועל ידי משה, משה רבינו וואס איז תפילה למשה, קאפיטל צדיק, די אלע צען קאפיטלעך איז משה רבינו, ועל ידי הימן, הימן, האבן געזאגט משכיל להימן, יא, און די האבן זיך ידותון, יא, און זיי זענען געווען משוררים, ס'איז געווען אסף הימן ידותון געווען לוויים משוררים, ס'איז געווען די צייטן פון דוד המלך, יא, זאגט רשי, און ועל ידי אסף, ועל ידי שלשה בני קורח, יא, דריי פון די קינדער פון קורח, יא. דאס איז די, דאס איז די, דאס איז די, בני קורח, יא די קוויטל שטייט בני קורח, ירמי' כתב ספרו וספר מלכים, ירמי' האט געשריבן זיין ספר ספר מלכים וקינות און מגילת איכה, חזקיה המלך בסייעתו אין זיין דור, זיי האבן געשריבן כתבו ישעיה, דא שטייט א מורא'דיגע זאך, אז דא שטייט אז ישעיה האט נישט ישעיה געשריבן, זיי האבן געשריבן ישעיה, זיי האבן געשריבן ישעיה, און רשי זאגט אז שהרגו מנשה, מנשה האט אים געהארגעט און ער האט נישט אנגעקומען, זיין אייניקל מנשה ולא כתב ספרו, שלא היו הנביאים כותבין ספריהם אלא לפני מותם, רשי זאגט די נביאים האבן נישט געשריבן זייערע ספרים נאר פאר זיי זענען געשטארבן, יא, און ממילא איז ישעיה ממילא דא קומט די מסורה פון חזל אז ווער האט געשריבן ישעיה, ישעיה איז נישט געשריבן געווארן דורך ישעיה, ישעיה איז געשריבן געווארן דורך חזקיה המלך, יא, משלי שיר השירים קהלת, ווער האט געשריבן משלי שיר השירים קהלת, אנשי כנסת הגדולה כתבו, יא, איז רשי מסביר, כוס רשי זאגט, חגי זכריה מלאכי זרובבל ומרדכי וחבריהם, זיי האבן עס געשריבן, יא. דאס הייסט זיי האבן אפילו אונז זעמיר עס מייחס צו שלמה המלך אבער די אראפשרייבן האבן זיי אראפגעשריבן יא. עזרא כתב ספרו ויחש את דברי הימים עד לו און ווען ער האט זיך מייחס געווען דברי הימים ביז אים. שוין מיר גייען זעהן אם ירצה השם מארגן די גמרא די גמרא די גמרא אביסל ווייטער פיין.